Alex mo Finau ʻi loki ʻa Rachel ʻi muʻa. Rachel mo Tusa ʻi lalo. Bye. Ko eni, I think, Thursday or Friday, naʻe ʻi ai ko e tamai ko ai ko e suna ko e kai ko e. ko e ʻalu ngatu hiki. ʻAlu e loto. Longo. Kalo. Ei, Loka. Ko Puloka, kau mei he matalakau ke fakahaʻele ʻa Kaliu. Hello, my darling. Good morning. Mālie, taki kiʻi hū mai ki. Ko eni ko eni mau fāʻele atu. ʻIo. ʻE lava ke ma kiʻi hū atu ʻo faitā. Oh. ださい。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。バックします。ご注意ください。Ko Yeah, but I decided before that. Thank you. Ko tatau ko. Ko e telefoni ʻa koe. ʻO, vakai ā. Papa. Ko ʻikai lava. ʻIo. Fai ʻetau lotu. Tau hiva pē ʻi he 603 himi. 603. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku ueʻi. ʻAhiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, Kapau ʻe pule mai ʻa langi, ʻe pō pē ʻa e mamahi. ʻAhiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. Ka toʻo ʻa ʻeku ʻamanaki, tapu ʻa e meʻa ne u fie fai. ʻAhiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻEiki, liliu ʻa hoku loto, ke u tui ai pē ki ho poto. Ke faingofua pē ke u talia, ke fai ho finangalo ia. Meʻa Fakahā kia Sione, 7 e vahe, ʻoku ʻi ai e ngaahi lea ko eni. Hili ia naʻa ku vakai, pea tā ko e fuʻu kakai lahi, ʻa ia ʻe ʻikai lava ʻe ha taha hano lau. Ko ha kakai mei he puleʻanga kotoa pē, mo e ngaahi matakali, mo e ngaahi faʻahinga, mo e ngaahi lea, naʻa nau tutuʻu ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea ʻi he ʻao ʻo e Tamaiki. Kuo nau kofu ʻaki e ngaahi kofu hinehina tōtōlofa. Pea kuo nau toʻo e ngaahi vaʻa paame. Pea naʻa nau kalanga leʻo lahi ʻo pehē: Ko hotau fakamoʻui ʻoku mei hotau ʻOtua, ʻa ia ʻoku ʻafio ʻi he taloni, pea mei he Lami. Ko e kau ʻāngelo kotoa pē naʻa nau tuʻu takatakai ki he taloni, pea ki he kau mātuʻa, pea ki he meʻa moʻui ʻe fā. Pea ne nau tō fuohifo leva ʻi he ʻao ʻo e taloni, pea nau hū ki he ʻOtua ʻo pehē: ʻĒmeni. Ko e tāpuaki mo e kolōlia mo e poto, mo e fakafetaʻi mo e fakaʻapaʻapa, mo e mafai mo e mālohi, ke lau ia ki hotau ʻOtua ʻo lauikuonga pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai: Ko hai ʻa kinautolu na ʻoku kofu hinehina? Pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia: ʻEku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai: Ko eni ia ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu ʻo fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e Lami. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku nau ʻi he ʻao ʻo e taloni ʻa e ʻOtua, pea ʻoku nau tauhi kiate ia ʻi hono temipale ʻi he ʻaho mo e pō. Pea ko ia ʻoku ne ʻafio ʻi he taloni, te ne folahi e tāpanekale ʻo hono Sikaina ʻiate kinautolu. ʻE ʻikai te nau toe fiekaia, ʻumaʻā haʻanau toe fieinua, ʻumaʻā ha momoʻi lave kiate kinautolu ʻa e laʻā, pe ko e ngaahi meʻa fakavelehia. He ko e Lami ʻoku ʻi he loto taloni, te ne tauhi kinautolu ʻo hangē ha fakasipi. Te ne tataki kinautolu ʻi he ngaahi matavai ʻo e vai ola. Pea ʻe holoholo ʻe he ʻOtua ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata. ʻĒmeni. 574. 574 ʻo e himi. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina na, he ʻalofi ʻo e langi ofi he ʻafioʻanga? Siʻi tākanga ʻena ia mateaki ʻo e ʻEiki, hono kaungā mamahia he fekuki mo e fili. Ko e hā nai ʻa e kakai kofu hinehina na, he ʻalofi ʻo e langi ofi he Naʻa nau tau ʻa e tau lelei, hanganaki muimui. Ofi honau kapiteni ko e vaivai pē kae tui. Nau pē naua ʻu he taloni ʻo e Lami. Kau pē ʻene ngaahi tau, kau ʻi hono lāngilangi. Ko e kau ikuna ē ʻosi honau fatongia. Taʻefilifua pē lava ʻenau ngaahi hia. Naʻa nau fō pē honau kopu ʻi he toto ʻo e Lami. Maʻa ne sino taau mo e nofo langi. ʻOi ʻenau monūʻia ko e kovi kuo hili. Toe pē ʻa e fiefia he feʻao mo e ʻEiki. Fai ʻe ia honau fafanga, tufa ʻenau fuʻu koloa. Holo honau loʻimata, fakainu ki vai ola. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie ʻa e ʻAfiona. Ko e toko tolu, ko e taha pē. Toko ʻa Sione, mātaaʻia ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Tala mai he folofola naʻa ke ʻafio he taloni. Kae toutou punou ʻa e kau tangataʻeiki. Kae ʻumaʻā e kau ʻāngelo mo e selafimi. Koeʻuhi ko e māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻAho ni ko e ʻaho pē ia ʻo e talanoa ʻi loto langi. Naʻa mau nofo pē ʻo fai ʻa e feohi ʻi he maama kuo ke ʻomi kiate kimautolu. Ko Ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona, kuo koloaʻia ai ʻa e fāmili. Lava mai ai e ngaahi kupu kehekehe, funga fonua, kae ʻumaʻā e vahe hihifo, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Mau lava mai pē ke mātaaʻia ʻa e langilangi ʻo e pule ʻa e ʻAfiona. Mālō. Mau fakafetaʻi atu. Mālō ʻEiki, mālō e ʻofa. Mālō e tauhi. Ka koloa ʻa e moʻui ʻa e fāmili ko eni. Tafakula ē, lava mai mo e ongoʻi ʻa e funga fonua. Koeʻuhi he naʻe fai lālanga ʻo e moʻui mei he kuohili. Lave ʻa e kupu ʻe taha kuo ongo. Eni Hafoka. Kae ʻumaʻā Mafionemata. Ko ʻenau ō mai ke fakahā ʻa e fānau tama ʻa e funga fonua. ʻOku ʻi heni e ngaahi faʻē. Faloa ē, kakato e fatongia, pea mo Meita. Naʻe fai pē ʻa e fiefia, he naʻe fai e feohi moʻui mo e tamaioʻeiki ko eni. Mātā mai pē ʻa e faʻē mei hoto muli. Kae ʻumaʻā e tuofefine. Fanga tokoua kae ʻumaʻā e fanga tehina. Faʻē, mali, pea mo e fānau. Tau mai ai, ko ia ai haʻamau fai tuʻutuʻuni. Pule ʻataʻatā pē ʻa e ʻAfiona. ʻAho ni talanoa pē ʻa Sione ʻi loto langi. ʻEne mātaaʻia e kakai kuo kofu hinehina. ʻO nau fakatefua he taloni ʻo e ʻAfiona. ʻOku mau ʻamanaki ia. Ngaahi ʻaho kuo situʻa mau talanoa he fai fatongia e tamaioʻeiki. Fai fatongia he fonua. Fai fatongia he fāmili. Fai fatongia he lotu. Fakamoʻoni kotoa pē. ʻAonga naʻe ʻomi he ʻAfiona maʻa e tamaioʻeiki ko eni. Pōpoaki mai, fanga tuofāfine mei muli. ʻIueli, ke ʻi ai ha taha ia. Ke ʻi ai ha taha ia tatau mo koe. Ngaahi meʻa kotoa he fāmili, naʻa ke fai pē. Naʻa ke fai pē mo e fiefia. ʻIueli, mau ʻofa atu. Mau ʻofa atu ki ho kiʻi mata, he tau tupu hake naʻe fai. Tau mai ai e puli. Fakafetaʻi pē. Tala mai ʻe Sione, mamata atu ki he fuʻu kakai, ko e fuʻu kakai kuo ʻosi teu. Sivi e moʻui, taau mo e nofo langi. ʻOku pehē mau fakamoʻoni he ʻaho ni. Meʻa heni e fahu. ʻUlumotuʻa kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOku ʻikai ke mau sanituʻua, ka ʻoku mau talanoa pē he meʻa moʻoni ʻo e hala fononga. Kiʻi fai mai, tokoua mei ʻAmelika hono tala ʻa e meʻa fakaʻeiki. ʻUtuʻutufia pē ʻa e moʻui. Tau mai ai ko ia ha taha kehe. Fiefia pē he manatu. Taimi ʻoku talanoaʻi ai ʻe ʻAhongalu ʻa e ʻaho naʻa ke hū ai ki he ako. Fakafetaʻi. Neongo e fekauʻaki fakafāmili, ka ʻoku kei hulu ange pē ʻa e fekauʻaki mo e ʻOtua. Fakamoʻoni ai e sētuata, kae ʻumaʻā e kau ngāue Saione. Tangata ʻulungaanga fiefia. Talanoa ia ʻo e ngaahi hiki feilaulau naʻa mau fai he fononga ia. ʻA e fua fatongia ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻI he ngaahi tapa kotoa pē. Aʻu ki he fāmili ʻene tamai. Fai pē ʻa e fiefia. Muka atu ʻa ʻene ngāue ʻi Saione, motuʻa ʻo e lotu. Mau fakafetaʻi atu ʻEiki, ko hoʻo tamaioʻeiki ē. Talanoa ʻa Paula kia Tīmote. Tīmote, fakamamaʻo mei he ʻulungaanga fakakakai, fakafinemātuʻa. ʻIo. ʻEhiʻehi mei he ʻulungaanga ko ia, kae tauhi koe ki he ʻEiki. Nofo fakakaukau ki he talanoa. Pea mahino kiate au ko e tamaioʻeiki ko eni, naʻe ʻikai fakaʻehiʻehi ka naʻa ne toʻo lōua pē. ʻIo. Toʻo pē anga fakafinemotuʻa, toe toʻo pē mo e anga fakatangata. ʻIo. Manatu ʻofa ki ai e kau hiva. Tamaioʻeiki naʻa ne lava e tapa kotoa pē. Lava e fatongia e tamai. Pea lava pē mo e fatongia e faʻē. Koloa ia ʻoku mau ʻunuʻunu mai mei ai he pongipongi ni. ʻOku ʻikai ke mau hanu. Kuo ʻomi ʻe Sione ʻa e talanoa ʻo loto langi. Ko e ʻapi ia ʻoku fai ki ai ʻemau feinga. Ko e ʻapi ʻoku nonga. Fiemālie. Ko hono vai ko e taʻataʻa ʻo e ʻAfiona. Ko hono meʻatokoni ko e folofola moʻui. Fakafetaʻi. Kuo muʻa atu ʻa e sētuata ni. Ko e tokoua, ko e tehina. Ongo kiate kimautolu. ʻEiki ʻoku mau lotu. ʻAho eni naʻe fai hono fakanaunau mai ʻe fai ai ʻa e fatongia kotoa pē. Kimautolu eni mau ʻunuʻunu mai ke fai ai ka tau tuku ko eni. Heʻikai tuku ʻemau talatalanoa pē ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Tamaioʻeiki naʻa ne fai pē ngaahi fatongia ʻi he ngaahi tapa kotoa pē. Pea neongo naʻe teʻeki ai ke fakanofo ki he ngaahi fatongia ko ē, naʻa ne ʻosi fai pē ia ʻe ia. Neongo naʻe teʻeki ai ke pule hiva, ʻosi pule hiva ia. ʻOku ʻikai ke mangalo ʻiate kimautolu ʻIueli. Ho ʻulungaanga. Ke hifo pē mei heʻetau feohi fakafāmili ʻo tau fai pē ʻa e fiefia. Ngalo kimautolu kei māʻolunga pē ʻa e Futuna. ʻOtua Māfimafi, mau kau fakataha mo e Saame kuo mau hiva ai, ʻe fakafetaʻi. Fakafetaʻi pē ʻi he fononga kuo ke fai. Mahino kiate kimautolu, ko e feohi ʻa e fāmili. Naʻe ʻikai puli ʻa e hēhē holo siʻo fononga. Fakamaʻu mai he lotu kolomotuʻa, fakafetaʻi. Fakafetaʻi naʻa ke tuha mo e fonua, naʻa ke poto pē he nofo. Tauhi pē e ngaahi tuʻunga. Manatu melie ki ai ʻa e toʻu kolomotuʻa kotoa pē. Heʻikai talanoa ke mau hiki ha tafaʻaki ka ko ʻemau fiefia ʻi heʻemau manatu melie kiate koe. ʻIueli, ko e ʻapi ē kuo talanoa ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻAmisia, ʻa kinautolu kuo nau tau e tau lelei, kuo nau ikuna, pehē ʻemau fakanaunau kiate koe. Muʻomuʻa atu, taki ʻa e fononga, ʻo ʻofa atu e ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili. ʻOfa atu mei muli, Tau maʻa kimautolu heni. Fakatauange pē ke ke toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Fononga ko eni, fai atu ʻemau fononga ke ʻinasi fakataha mo koe. Tāpuekina mai ʻaho, fakakakato e fatongia, fāmili kae ʻumaʻā e siasi. Monūʻia ai pē ʻa kimautolu ni koe, ʻi he ko eni pea mo e kaunga. Fai ʻemau lotu ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu ho ʻEiki. fai homau ʻEiki. Tuku ke mau ongoʻi maʻu ʻa e mana ʻo e fonua lelei. Kae langa ʻemau fakaʻamu, ʻafē te u aʻu, ʻafē te u aʻu. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻiate kitautolu kotoa pē ia, pea fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻafio ʻi hotau ʻofaʻanga. Tapu ki he Faifekau, ʻoʻona e fatongia mamafa. Tapu ki he kau ʻatoa. Tapu ki he kahu. Tapu ki he ongo fāmili ʻoku tau fakataha ai ʻo koe. Tapu ki he ʻulumotuʻa. Tapu ki he kapoka. Tapu ki he maʻu. Tapu ki he ngaahi fofongaʻi faʻē kotoa pē. Ngaahi fofongaʻi tamai ʻoku tau kau. Maumau e faʻē ko eni. Tapu ki he fānau paea ʻoku nau kau mai mei he ʻOtua. Ngaahi fofongaʻi kotoa pē ʻoku tau kau he maumau e faʻē ko eni. ʻOatu ʻa e fakamālō ʻi he pō. ʻOatu ʻa e ongo pea fakamamafa. Nofo pē mo. Fakaofo ko e tangi ʻe tōkia ko e fotoi. Ka tō. Tau anga ʻa e mata pena. Vila ia e tutu. Pule ʻa ʻAtonai ia. Ua ke manatu ʻofa ki he tehina ko ē. Ioeli, mālō. Taniela, mālō, ʻoku koma, ko e alea ʻa e kotoa ē. Kae hoko pē ha meʻa ʻi motu. Pese pē ke au, ki motu. ʻAsi mai ʻo te. Ua mamaheni atu ke mai ka si mai mai atu. Iwe, ʻo fononga fakataha mai. Kau ka fononga mei Haʻata Tokafonu ʻa mei Makauma. lava ʻo toka he kufongo ʻeiki ʻo Tongatapu. ʻO ʻai au ke maʻu ea. ʻA ko ai ʻoku toe, ʻoku ʻai ʻe toe. ʻOku ke hanga ʻi ʻapi. ʻIa maha moka ʻa ho. Ko haʻani e mo ʻofa kiate koe, ʻi ua koe ke koe. ʻOfa mai e kāinga, mau kula kaihaʻasi pē ke ʻilo ko mau ngata. Ka ngalo ʻiate au e konifelenisi kuo ʻi ngā tatala koa. ʻA koe ke ʻai ke koe. ʻIa te kutaki e kāinga mo e fānau ko e hoa. Ko tahi te, ko tau kāinga i kuli te toki ko tau pea. Ka ko tahi, ko te tātaha ki te tangi he ʻaho. Ka mātou muimui ai. Ka mālō atu ʻi he fatongia ko e ka tau kala. Ka mālō atu. Mai ko e. Mālō, mālō, mālō atu. Thank you. Fakamālō lahi atu ʻaupito e tau feʻiloaki. ʻE kei taʻofi e tau feʻiloaki kae fai lotu e siasi. Ko ʻene ʻosi pē ko ia ʻoku toe hoko atu pē feʻiloaki. Te tau tulituli pē ki he polokalama e ʻaho ni. Ko e 12:30, fakamāʻopoʻopo e pekia ka tau fakahāʻele ki Saione. Ko e taimi ko eni, ko e siasi ia ko Liueli. Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo lotu Kolomotuʻa. Mālō. Fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi. ʻAfio hotau Haʻa Langi. Fakatapu atu Manakovi, Tēvita Manuapangai mo houʻeiki. Fakatapu atu Liueli Fusimālohi. Tokotaha eni ʻoku ne ʻomai kitautolu ki he malumalu fale ko eni. Fakatapu atu ki he fahu. Fakatapu atu ki he motuʻa. Fakatapu atu ki he ongo kāinga e pekia. Fakatapu atu ki he Konisela Mālōlō ʻi Siaina, Puleʻanga Tonga, mo siʻi kāinga e pekia mei he funga fonua. Fakatapu atu ki he taha pē tonu ke aʻu ki ai e fakatapu ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Fakamolemole pē maʻu fatongia. ʻOku ʻi heni e tangataʻeiki faifekau pule vahe Kolomotuʻa mo siʻi kau faifekau, ko e kau tau fakalaumālie e pekia, pea mo e siasi ʻo lotu Kolomotuʻa, ke fai hotau fāmili, e Reverend Malanga Tau. vai ola, tausi mei he taloni ʻo langi. Ko e folofola ʻe lau ki he failotu fakaʻosi ʻo e pongipongi ni, ko ia mei he ʻIpiseli ki he kakai Hepelū, 12 ʻa e vahe, pea te u kamata lau mei he ʻuluaki ki he tolu. ʻE pehē: ʻA ia, he ko e meʻa ʻi he kāpui ʻa kitautolu ʻe ha ʻao kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu pehē fau, ko ia ke tau huhuʻi ʻa e fakamamafa kotoa pē, mo e angahala ʻoku tau moʻuangofua ki ai. Pea tau kītaki atu ʻetau lele he fakapuepue, mo tāfumaki mai kiate kitautolu. ʻO tau sio fakamaʻu atu ki he takimuʻa ʻi he tui mo hono fakaaʻu, ʻio, ʻa Sīsū. ʻA ia ko e meʻa ke ne maʻu ʻa e fiefia naʻe talahomaki kiate ia, ko ia naʻa ne kātaki ʻa e mate kalusefai, naʻe ʻikai ke ne tokaʻi hono fakamāʻi, pea kuo ne nofo hifo foki mei he toʻomataʻu ʻo e taloni ʻo e ʻOtua. Seuke, mou fua kimoutolu mo e tokotaha naʻa ne kātaki ʻa e fuʻu angatuʻu pehē fau ko ia ʻa e koto angahala ʻiate kinautolu, telia naʻa mou mafasia ʻi he poepoea ʻo homou laumālie. ʻĒmeni. Tata mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tau ʻa e Tēvita ʻa Molokai. Ma ʻOiki. Tata mo e Pekia, ʻIueli, Maʻafu, Lafoe, Tuʻa, ʻo ne toka ʻi hotau lotolotonga, ʻo tau fakamālō mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Tata mo e Fahu, Tama, Katoa, Papa Uese, ʻa e pehē foki ʻe ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku tonu ke fakatupua. Ka tau puke ʻi he faingamālie ko eni, tau fakataha, tau kikala, ko e sia tōtai, tau maʻu tau faifekau, pehē foki ʻa e siasi ko ia, ʻoku ʻa e siasi ʻofaʻanga ʻo ʻIueli Fusimānatini ʻi he taʻu fakaʻosi. Mo e tuku kolōlia mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻI he ikuna kāfakafa kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ni ʻi heʻene fakamoʻoni maʻa hono ʻEiki. Ko e konga ʻo e potu folofola ko eni naʻe lau ʻi he lēsoni fakafeangai ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo mai ai ʻa e ʻuluaki ki he tolu, ʻi heʻene fakamanatu kiate kitautolu ʻa e fuʻu kaukaua ko ia ʻo e kau fakamoʻoni tokolahi, talu pē mei he kamataʻanga. Naʻa nau fakamoʻoni maʻa e ʻOtua ʻi heʻenau meʻa kotoa pē. ʻI honau sino, ʻatamai, honau laumālie. Naʻa nau fakamoʻoni ki he ngaahi ʻofa kotoa pē ʻa e ʻOtua naʻe foaki maʻanautolu. Pea naʻa nau fakamoʻoni Kuo nau ikuna ʻa e hala fononga ʻo e moʻui, talu pē mei he kamataʻanga. Pea ko e fakatokanga mai ko ia kiate kitautolu, ʻa e kau muiaki mo e kau Kalisitiane, kapau kuo ʻaofia kitautolu ʻe ha kau fakamoʻoni ʻoku fuʻu kehe fau, ʻo hangē ko kinautolu kuo muʻomuʻa atu ʻi he fonongaʻanga ke kau ai ʻa e sēkoata lahi ko eni ʻo e falelotu Senituli, Siasi ʻo Kolomotuʻa. Ka talamai atu ke tau vakai ange ʻetau moʻui na, ke ʻi ai ha ngaahi meʻa ʻoku taau ke tau huʻihuʻi. Ha ngaahi fakamamafa kotoa pē ʻi he moʻui. Koeʻuhi kae faingofua ʻetau lele ʻoku fai. ʻO hangē ko ia ko e himi naʻa tau same ai, ko ʻetau lele ni, ko ʻetau lele ke kau ai e taʻa. Pea kuo tālumaki mai ʻe he ʻOtua e ngaahi tāpuaki ko ia, ke tau feʻao maʻu ai pea mo e hau ʻi hono taimi. Talamai ʻe he potu folofola ko eni, ke tau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa, ʻa ia naʻe sio fakamamaʻu ki ai e tamaioʻeiki ko eni, kae ʻumaʻā ʻa kinautolu kuo muʻomuʻa atu he hala fononga ʻi he Siasi ʻo Kolomotuʻa. Naʻa nau sio fakamamaʻu ki he takimuʻa ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia naʻa ne kātekina ʻa e mamahi ʻo e kalusefai, pea ne pekia, pea telio ia pea ne toetuʻu, ko e kolokolo ʻo e faʻahinga kuo mole. Ko ia ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe he potu folofola ko eni, ke fakamanatu ʻo ikuna ʻe Niueli, fakataha mo kinautolu kuo muʻomuʻa atu, ʻa e ngāue mo e lotu mo e fatongia naʻa nau fai ki he lelei taha naʻa nau lava, ʻi he tokoni mai ʻa e kelesi ko ia ʻa e ʻOtua. Ko kitautolu eni he ʻaho ni ke hoko atu ʻa e hala fononga. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku fakamamafa ʻi heʻetau fononga ʻoku fai ʻi he taimi ni, tau huʻihuʻi muʻa ʻa e ngaahi angahala ko ia, mo e ngaahi fakamamafa ko ia, ka tau sio fakamamaʻu kia Sīsū. Ko ia e takimuʻa te ne taki tonu kitautolu ki he kolōlia, ne ʻave kitautolu ki he ʻalofi ko ia ʻo e langi, ʻo fai ai ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni mo ia, ʻa ia ʻoku tuʻu ai ʻetau tui pea mo ʻetau ʻamanaki ʻa kinautolu ʻoku falala mo ʻapasia ki he ʻOtua. ʻOku fai ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa lelei maʻatautolu mo lahi. Ko kitautolu eni ke tau hoko atu ʻa e fatongia ko ia, ke tau tauhi ʻa e ngaahi meʻa naʻa nau manako ki ai ʻa e kau fakamoʻoni tokolahi pē, ʻa ʻenau lotu, ʻa ʻenau tokanga ki he folofola, ʻa ʻenau tauhi e ngaahi maʻunga kelesi. Pea tau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki he tamaioʻeiki ko eni. Ko e tangata fakaingofua ʻa Niueli. Faingofua. Tangata naʻa ne maʻu ʻa e faʻahinga talēniti ke ne hanga ʻo fakafiefiaʻi ʻa e matangi. ʻI heʻene kukuʻi sētesi, ʻi heʻene fakapangopango, ʻi heʻene lea, ka tau fakafetaʻi ʻo tau pehē naʻe ʻi ai ha tangata pehē naʻe ʻi hotau lotolotonga ke tau fiefia. Pea te tau manatu fuoloa pē, manatu melie ʻi he tamaioʻeiki ko eni. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, tāpuaki ko ia ʻoku fai ʻaki kitautolu, ne ʻomi ʻa e taha pehē ke tau kaungā fakamoʻoni mo hotau ʻOtua, Tama ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tau fai lava mo e ʻOtua ke ne fai ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie, mo e uitou, kae ʻumaʻā ʻa e fānau paea. Tau fai lava mo e ʻOtua ke ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he pahu, kae ʻumaʻā ʻa e siʻi ngaahi fofonga kotoa pē ʻo e fāmili. ʻOku tau fai lava mo e ʻOtua ke ʻomi ʻa e nonga mo e fiemālie ʻi he faʻē ʻa Niueli, ʻoku ne kei moʻui, Sila, he taʻu ʻe 90. Tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. Fakatauange ki he ʻOtua ke ʻomi e nonga mo e fiemālie ko ia ki he siasi ʻo Kolomotuʻa, mo e fāmili kotoa pē. Ke tau ʻinasi he tāpuaki ko ia, mo e nonga ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne foaki mai maʻatautolu. Ka hili muʻa ʻa e himi ko ia hono ua, ke tau lotu kotoa. Fakafetaʻi kotoa pē ki he ʻOtua, ʻi he moʻui taʻengata ʻo e ʻEiki. Ka te u kole ki he faifekau, ki he talahi, ka ko e faifekau ia ʻa Niueli. Ko e faifekau eni, talamai ʻe Niueli, ʻoku lahi pē puʻi ia ʻa e faifekau ko eni heʻene kei faifekau tokoni ʻi Kolomotuʻa. Pea mahalo ko e meʻa eni ʻe maʻu ai ia ʻe he momoko, ka mo e māmaki, koeʻuhi ko e puʻi ʻa e faifekau. Tau faingamālie ʻi he ʻaho ni, tau fiefia, tau kaungā, tau faifekau, ʻi he tau puʻi, ʻe fai ʻa e lotu. Maʻa ko ia, ʻa e polokalama, ʻe leva langa, ʻa e tau. Himi hoko hono ua ke tau toe hiva ai. Hono 384. 384 ʻo hiki. Ka tau ka mamahi, ka tau ka ongosia, ʻe nofo masiva, ʻe tukuhāusia. Manatu, manatu e maama ka haʻu. ʻO ena, ʻo ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, ki ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. Papahi ʻa e loto, fakaʻau ke fiu. Ke hake mo hifo, ʻe hiki mo liliu. Manatu, manatu e maama ka haʻu. ʻO ena, ʻo ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, ʻe, ki ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, ʻa hotau ʻapi maʻu. Maama tuʻu pē, ko e maama fakamaama. Manatu, manatu he maama ʻi kahaʻu. Ko ena, ko ena hotau ʻapi maʻu. ʻE, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, tau maʻu. ʻE fakaʻosi, ʻe, ʻoua ʻe mamafa. ʻE, ʻoua ʻe manakoa. ʻE maama taʻemaʻuli mo hono kiʻi koloa. Ta nofo, ʻau nofo ʻo kumi ha fonua. ʻE kolo maʻu tuʻunga, ʻe kolo he ʻOtua. ʻE, siʻi ʻapi maʻu. Ko langi, ko langi, hotau ʻapi maʻu. Ko e lea ʻo e tama, mapaki ʻe fā, lalahi. Tangata naʻe kaukaua hono talēniti. Kaukaua hono ivi. Kaukaua ʻene ngāue. Pea naʻe kaukaua ʻene moʻui. ʻOtua ko ē ʻo e feohi. Pea naʻe ngaohi pē ʻa e fakatupu ke feohi. Pea ke fakatupu ʻa e tangata ke feohi pea mo e ʻAfiona. Pea tō ʻa e tangata ke toe ʻomi pē ho ʻAlo ke toe feohi ai pē mo ia. Mau māvae. Ko e tamaioʻeiki ko ʻene moʻui ko e feohi pē. Talanoa ki hono ʻulungaanga. Hangē ko e tokoni ʻoku fai ʻe he faifekau pule, vāhenga ʻolunga. Naʻe fotu melie pē ʻene ngaahi feohi. Ko e anga ia ʻo ʻemau pilikimi mo ʻemau fononga. Kuo pau pē ke ʻi ai e ʻaho ʻe veteki ai ʻa e nofo taimi. Fale naʻe lava ʻe nima e tangata, veteki pē taimi. Kae fakafetaʻi ʻOtua, kau atu siʻi Liueli ki he fale. Naʻe lava he nima ʻo e ʻAfiona. ʻIkai ke lava e taimi ke veteki ʻa e fale ko ia. Talanoa e faifekau, ngaahi kupunga fetuʻu ʻi he langi. Neongo ʻenau ulo ʻa e kupunga fetuʻu, ʻe ʻi ai pē kiʻi foʻi fetuʻu ia ʻe ulo mavahe pē hono maama ko ia. Pea naʻe ui e kiʻi fetuʻu ko ia ko e Siliusi. ʻE ulo pē ʻa e ngaahi fetuʻu, kae makehe pē ʻa e ulo ʻa e Siliusi. Liueli, ko ʻemau manatu ia ko e Te ke ulo ʻi fale hiva. Te ke ulo ʻi fale lotu senituli. Te ke ulo ʻi ʻapi ʻo e kau faifekau. ʻO fē pē ʻa e fehiʻa ʻe pulefi, ʻe makehe pē hoʻo ulo. Tangata loto tauʻatāina ke ke ulo. Pea naʻe ʻikai fakangatangata hoʻo ulo ki ha taha ke maʻu ai ha meʻa. Naʻa ke ulo pē koe. Pea hangē ko e fakaʻau ʻoku fai ʻe he faifekau. Naʻa ke moʻusia pē, ka naʻa ke kei ulo pē. Ka mau talaloto atu, kau faifekau naʻa mau afe mai heni. Fakamolemole Liueli kapau naʻa ke moʻusia. Naʻa ke fiekaia. Fai kotoa pē ʻa e ko e lau ʻa Paula. Fakamahau e kosipeli. ʻI ai pē taimi naʻa ke hanu ai. Ka naʻe teu pē koe ke ke ulo. Naʻe ʻikai ko ha taʻeʻofa Liueli. Naʻe fotu melie ʻemau ngāue. ʻE naʻa ke loto pē ke mau sio mo talangofua pē. 1986. Ko e mētali koula. Pea mo e pōkei. Matavaeakau tālā Kōlea Tonga naʻe ui ko e Pēlisi. Pea ko e songa mataotao ʻo e pelesi, ʻe luku pē hono matala neongo e momoko mo e sinou. ʻE kei matala manongi pea ʻalaha pē ʻa e pelesi ia. Niue, ko ʻemau talaloto atu ia. ʻE faingofua pē ʻa e ngāue ni. He naʻa ke kau he kau tangata ko e kau pelesi. Naʻa ke matala pē koe neongo e tafulu mo e ʻita atu. Naʻa ke katakata pē koe. ʻE aʻu ʻo taaʻi koe. Naʻa ke kei matala pē koe. Naʻe kei manongi pē ho kiʻi ʻulungaanga ʻoʻou. Naʻe maʻu pē fiefia ʻa e sengangana. Ko e ngaahi talanoa. Pea neongo ha ngaahi meʻa, te ke matala pē ho talanoa mo ho fakakata. Pea nonga atu e faingataʻa. Nonga atu e faingataʻa. ʻE moʻoni e talaloto, Saame ʻo e Sāpate ko eni. ʻOku kukuta tuʻu hoku loto ke mahua. Tala atu ko e meʻa ʻoku sai. Kuo siʻo lotu tuʻu kuo vai ʻo lotu. Tā fonu monūʻia taʻengata meia ʻElohimi. Tangata koe. Naʻe vai loloto pē ho lotu. Moʻoni e Saame. ʻE fiefia pē ʻa e hiva, ʻe kakata e finemātuʻa. Naʻa ke feʻunga pē koe ki he feituʻu kotoa pē. ʻI ai e lea ʻo Taka. Ko e lupe noa e potu maʻu. Pea ʻoku talanoa, tokua ko e lupe noa he potu mamaʻo. Ko e taimi ʻoku mamaʻo ai e fuifui lupe mei hono pununga, mei he faʻē. Kae ʻānau mai ʻa e fuifui lupe. Pehē ange mai, pehē ange mai, naʻa mau ofi atu ki he pununga. ʻOtua Māfimafi, ko e ʻaho ni. ʻE mei Nuʻusila, ʻe mei ʻAmelika. ʻĀnau mai e fuifui lupe. Siʻi Falemei, siʻi Toni kae Masoe, siʻi Mele, ʻIsa, siʻi Viliami kae Makapeli, lupe noa mei he potu mamaʻo. Lupe noa mei he potu mamaʻo. 1881. Tūkia e vaka naʻe folau ki ʻEua ʻa Molitoni. Pea ngoto ai e vaka pea mate ai siʻona ʻofefine ʻa ʻEma Luisa. Kau foki, Suliasi Kaumāvae ʻa Molitoni Kuta. Kole ange ʻa Molitoni, Suliasi, ʻa ia ʻi haʻo foha pea fakahingoa. Maʻu ko Tōhela. ʻI ai haʻo ʻofefine pea fakahingoa ko Kapasita. faʻu ʻo punake ʻo 1519. ʻA hoto nā pale noe ke manatu atu. Fiefia ko mohe ʻa taha ua. Nā pale. Mei funga fonua, Hiweni. Naʻe tui pē mei funga fonua. Naʻe lilo pē. Kae ʻalā hake e siasi, e fonua. Pea mo e fāmili. Ka mo e talaloto fai, e tohi Siope. Manatu. Manatu ko e moʻui ko e matangi pē. Manatu ko e moʻui ko e matangi pē. Ko e ngaahi lelei naʻa ke sio mo maʻu. Te ke haʻu koe pē ke toli ai. Fale mei. Toni kau mai sisoi. Manatu ko e moʻui ko e matangi pē. Ko e lelei naʻa mou maʻu. Te mou haʻu mo tolu ko e ni ko e heni au. Ko e lelei naʻa mou maʻu eni ai. Ka ʻi ai ha mou toe foki mai. Ka ke toe ʻaku. Ka moʻoni e talaloto. ʻOku fai he punake 530. Ko e hā ha meʻa heni te toe taʻofi au. ʻE ʻange ʻoku kau mai ʻa e kau ʻāngelo kiate au. Mele kau mā fale mei. Toni kau mā Sioeli. Siʻi faʻē. ʻAna ko e tala atu pē kia Viliami mo Kapeli. ʻOku ʻofa. Tuku ʻa e puke au. Te u ʻalu ki he langi. Te u ʻalu ki he langi. Te u ʻalu. ʻE naʻa ke feʻunga mo e ʻolotele. Naʻa ke sio ʻi moana ka mo ola ʻi fanga. Ka kiʻi meʻa meʻa ʻoku mau ala, manamanatu ai ko e manumanu lele. Mo kinokino ʻi fē. Kae tuku ai ko ʻa ki loto tatau ke ne talia koe. Folofola. Ka naʻa ke ongosia, mo mokosia e ngāue ʻa e siasi. Pale lena toki maʻu ia. Ka kamata he ʻofa. He maʻu ia ni ono tau. Folau ʻa Ueli. Folau mau ʻofa ʻe Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sei, ko e leʻo ʻo e ʻEiki ʻoku fanongo. Mou kiʻi taki atu, ʻoua ʻe fiu he faingataʻa. Lau e tohi ʻo Manatu ki he kau fononga muʻa. Naʻa nau maʻu e talaʻofa, naʻa nau ngāue pē ki ai. Mālō ki langi, ʻEa pē Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ki he kakai mamaʻo fau. ʻAluʻalu pē ʻi mala, ʻoku tau ki he monū. Kae ʻaloʻalo ai pē, mau lave pē ki ai. Mau mālōlō ki langi, ʻEa pē Tamai. ʻOfa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku maʻu ʻe he uitou, fānau, fāmili, ʻo mautolu ʻi he kuonga hili, kae fai pē taʻengata. ʻĒmeni. Tulou ko e lao maliuliu mei loto tatau na. ʻOku kei toka Ukalupe. Tapu ki he fahu, ka ko e tiama, ka ko e ʻalomuʻa ʻo e fakaʻeiki. Tapu ki he faifekau pule ʻo e vāhenga, kae ʻumaʻā e kau tangataʻeiki faifekau. Ko e ngaahi kali fatuloto koula ʻo e fonua. Paenga mamalu. ʻIueli Maʻafu, Tafo e Fusimālohi. Toka pē muʻa, fakamālō atu ʻa e Tokonaki Kelesi. ʻOku ou ongoʻi pē au ʻoku ou loto lahi. ʻOku ou ongoʻi pē au ʻoku ou tohu ke u tali e faingataʻa. Kuo huki tonu hoku loto fale. Leveleva e malanga kau tau. Ia. Kole pē ke u fakamalumalu atu e tala fakatapu kakato, maʻu, fakaʻofoʻofa ko e ʻaho ni. Ka fai atu pē ha fakafofonga fakamālō. Fakamālō lahi atu, Maʻu Fatongia ʻo Maʻu Faingamālie. ʻI he siasi ʻo e Kolomotuʻa, ke fai ha tatau ki honau ʻofaʻanga ʻi siʻi Liueli. Heʻikai ke u tatau atu ē, kae ʻoleva pē ko e tukuange mai au, ko e toki tatau atu ē. Pea ta mamae ʻaho ni ke u foki ki Saione, talitali mai mei ai ha taimi ke fakaele ange e tamaioʻeiki, ke fai hono malanga fakamamahi. Kole atu pē Maʻu Fatongia, ʻi faingamālie ki he tangataʻeiki faifekau pule, vāhenga, mo siʻi kau faifekau, ke nau feʻiloaki mo ʻenau tamaioʻeiki ko eni. Ko e kau faifekau ko eni ko ʻenau sipi eni. Leveleva e malanga tau. Ko e manatu atu pē ko e ʻaho ni hono toenga. Ko e kiʻi polokalama ko e tau manatu melie. Kole atu pē ke fakapotopoto e tau manatu melie, ka tau tulituli pē ki he taimi. Ka ʻi ai ha siasi ʻe haʻu ʻo fai lotu, kātaki ʻo kiʻi taimi ko e tau manatu melie, kae hū mai e siasi ko ia. Tau tulituli pē ki he tuʻunga e fāmili, mo e Potungāue Moʻui. Ko e taha pē ʻoku fai e ngāue kia Liueli. 2012, ko e fakamahāʻele mei heni ʻi Saione. Mālō ʻaupito. ʻEnitoni Fusimālohi, Faleme Fusimālohi Fakavaʻe, Siale Fusimālohi, Manuʻetoʻeka Losifa Mokopuna. Folau ai ʻa Simau Kuiofa. Fakalaia. Tapu mo e ongo fāmili. Tapu ki he pekia. Ko fata. Ka tuku pē muʻa kiate au ke fai atu pē ha manatu melie. Koeʻuhi ko e tehina ko eni. Ko hoku hingoa ko Taniela Fusimālohi. ʻIa, ko e taʻokete pē au ʻi he. Naʻa ma tutupu fakataha pē ʻi ʻEua. Ma kei iiki. Pea ko u lahi ange pē mahalo ʻi he taʻu ʻe ua ʻi Niue. ʻIa, naʻe fai ia pea ngaohi au ʻe heʻene faʻē. Pea fanau. ʻIa, ko e meʻa lelei kotoa pē ʻa ʻema faʻē naʻe mono mai ia kia. Pea ʻilo pē ʻe Niue, pea malimali pē mo ʻio. Ma lautohi fakataha pē ʻi ʻEua. Ma fai pē ʻa e meʻa ʻa e tamaiki, ʻo ke lautohi, lele mai kia, kai e hakatalo, ʻi ai ha kiʻi ia, ma fiefia pē. Ma ō ki ʻuta, ma ō ki tahi, vaʻinga mo mau toʻu. Pea naʻe aʻu ki he taimi, ko e 175 ai. Pea u sili au ʻo lava mai ki he Tonga High School, ki he kalasi fā ʻi Niue. Ko Niue, ko au ia te u ʻalu au ki Tonga ʻEiki, ʻo kumi ha fonua foʻou. ʻIo pea Niue mo malimali. Ko e hā? Ko e 1979, kuo toe heka mai mo Niue he vaka ʻi Tongatapu. Ko e ka Niue, ʻo pehē naʻa ta ʻai ke nofo pē ʻi ʻEua kau haʻu ki ai. Talamai ʻe Niue, ʻikai. Naʻa ku fanongo he fakamatala. Naʻe mētali koula timi ʻakapulu ko ē ʻa Tonga he sipoti ʻo e Pasifiki he 1979. Aʻu ia ʻa Niue ʻo hū ki Valalolo ʻo ako ai. Mau ʻi Tongatapu ʻi he ʻapi ʻo Sione Fusimālohi, mau nofo ai. Naʻe ʻi ai mo e fineʻeiki. ʻAlu ʻa Niue ki Valalolo ʻo ako ai. Naʻe ui foki ko Valalolo he taimi ko ia. ʻO mai pē ngaahi ʻaho ʻe nima ke ʻasi mai Niue ki ʻapi. ʻEke ʻe Sione Fusimālohi pe ʻoku ʻi fē pea ʻeke e fineʻeiki. Mau ʻosi ʻa e tapu ʻo ʻasi mai. ʻEke ʻa Niue naʻe ʻi fē. Naʻa ku ʻalu ki Longolongo hē ʻo sio kia Sione Mulipola. Naʻa mo Manu mo ʻElisi. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha. Naʻe hino pē ʻa e tūkunga ni. Mau hoa ki loto fale ʻo Tēvita mo Sīlia. Maʻu ʻena kiʻi fānau, nofo maʻu ai. Fai atu pē ʻa e feohi. Pea u fanongo ki heʻene fakamatala, ka ʻoku kau he hiva ʻa Kolomotuʻa. Ko e taimi ko ē naʻe faʻa fai siʻi hiva he taimi ko ē, pea naʻe faʻa feʻauhi e hiva ʻa Kolofoʻou mo e hiva ʻa Kolomotuʻa. Talamai ʻe Niue ko e hiva ʻa Kolomotuʻa, ko e taimi ʻoku lahi hiva ʻa Maoa. Ko e taimi ko ē naʻe fai ai siʻi hiva, ʻoua naʻa maʻu ʻe Kolomotuʻa siʻi hiva. Ko e meʻa ia ʻoku mau fakafekiki ai homau ʻapi ʻi Talalosia. ʻI heʻene fakapangopangoʻi ko ē mautolu ko ē naʻe ō hiva he Maoa, ko e maʻu ʻe Kolomotuʻa siʻi hiva. Ko e taha kotoa pē homau fāmili, ʻoku ʻikai pē ke toe lava mautolu ʻo taʻofi. Ka ko e tōʻonga ia ʻa Niue. Ko e ʻaho ni, ʻoku ou tui, ko e taʻu eni ʻe 40 ʻa e nofo ʻa Niue ʻi Kolomotuʻa. Pea muimui mai ai hoku tehina. Ko e kumi fonua foʻou. Naʻe fili ʻi Kolomotuʻa. Pea ʻakapulu pē maʻa Kolomotuʻa ʻo aʻu ki Ngata. Pea maʻu fāmili pē ki Kolomotuʻa, ʻo nofo ʻi he loto fale ʻo Silia mo Tēvita Tatu, ʻo aʻu ki Ngata. Pea hiva pē he hiva Kolomotuʻa, ʻo aʻu ki Ngata. Pea ko e toki ʻilo he ʻaho ni, ko ʻene ʻomai pē talēniti ʻe taha maʻu, ka ʻange nima ki he ʻEiki. Pea ko e ʻaho ni, ʻoku mou fakalāngilangiʻi, he koeʻuhi naʻa ne ngāueʻi ʻene ngaahi talēniti ko ē. Naʻe hoko ko e tangata hiva lelei. Naʻe hoko ko e tangata ʻakapulu lelei. Ko e tangata tauhi fāmili lelei. Ko e tangata fiefia naʻe fakatupu fiefia ki he tokotaha kotoa pē naʻe feohi. ʻO aʻu ki Ngata. Pea ne hoko ko e sētuata ʻi he siasi ʻo aʻu ki Ngata. Fiefia. Tauange pē ke ke toka ʻo fakatini. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Meʻa pē muʻa manatu ki ai ʻa e motuʻa. Maʻu, te u kahoa atu pē ʻa e kau kātoa ʻo fai atu e faitokiʻa ko ē. Ko e ui kuo ke meʻa ai pē, ka meʻa pē pahu. Toka pē muʻa, tangata Niuē. He kuo tala pē he lanu ʻa e ʻuhinga ʻo e fotoka. Ko e fakamolemole atu ha kiʻi taimi ki he motuʻa ni mo e fānau mahino pē ko ē. Ke fai atu muʻa pē haʻamau talanoa He ʻoku mau kei moʻu tāpuhua pē homau loto ʻi he ʻalunga ʻo e ʻaho. ʻIo ko e moʻoni. Ko e ngaahi ʻaho pē ia ʻoku pau ke hoko. He ko e fononga ʻa e moʻui. Ka ko taimi ʻoku ne ʻomi hono tuʻunga. Ke u kole fakamolemole atu, kau faifekau mo haʻo. He ʻi ai ha tala kuo te vale, he ʻaho kuo te lava ke vale. ʻI he Fusimālō. ʻIsa fakapō hoʻo lapa pea ke hoha. ʻO hangē tofu pē ke faingofua hano togia hoʻo fatongia. Ko e langaʻi mamahi kuo hake he malaʻe vaʻinga ko Halāfō. Naʻa ke mene ʻaukai he pulelulu. Pea ke tāpuaki meʻakai he pulelulu. Pea ke hola. Ka ke tuku mai ʻa e fatongia. He ko hai ʻoku ʻikai ke ke lava ʻo fuesia ʻa e ngaahi ʻaho siʻi kuo mai. Ka ko e ʻaho ni ʻoku ke fai homau fakahinohino. Ka ʻoku fai e manatu kiate koe ʻi he ʻikai toe ngalo. Naʻa kuo ke konaʻia koā koe hoku leʻo. ʻI he ngaahi ola ʻoku kuohili, pea tō kona atu e lea ʻa e ʻOtua. Ka ke fakalongo pē mo puipui ʻo ʻaukolo ho ngata. ʻI he Fusimālō. Fakafōtunga e fānau he ʻaho ni. He kuo ke hanga ʻo silaʻi kimautolu. Pea mau fakafetaʻi he ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea mau maʻu keesi. Pea tā ko e ʻuhinga ia. Tā ko e ʻuhinga ia. Ke mau maʻu e kolōlia ʻi māmani. Ka ke toki malimali loto mai mei hēvani. ʻIkai ha meʻa. ʻIkai ha peni ko e fānau vaʻinga ʻa e Vaʻa. Ko e sila pē. Ko e senituli ʻo e ʻakapulu. ʻOku nau tuʻu. Ko e ʻaho pē muʻa ma. Mau heni pē mo e faifekau ʻa e ʻakapulu. Sia ko Veio. Kuo tapu ko e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa. Ke fai pē muʻa ha fāmili. Pea mo e fānau ʻakapulu, mo e fakamamahi, mo e tamaioʻeiki tōnunga. Lelei tama. Hili e kamata ke lotu fakafetaʻi, ʻo hono 400 e hili, 400 ke tau hiva. ʻO fai fufuuʻaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu misiteli ia, talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia haʻo poʻuli fau, pea ne heka he afā mo hala he peau. ʻuhinga ʻa e talamata, maʻu ʻa e lau mokona. Veesi fakaʻosi. Ko e tufunga ʻa e ʻOtua, ko hotau ngāue ki heni. ʻOku tuai ʻa e ngāue ia, ko e ʻai ke fuʻu lelei. ʻOku hā fakakonga pē, koeʻuhi ke tau tui, ko hono ʻaʻalonga pē ʻe hā kotoa. Sēnesi 36, ʻoku ʻi ai ʻa e ngaahi veesi ko eni. Pea ko e tohi eni ʻo e hako ʻo ʻĪsoa, ko e tupuʻanga ʻo Haʻa ʻĪtomi ʻi he moʻunga ko Seia. Ko e ngaahi hingoa eni ʻo e ngaahi foha ʻo ʻĪsoa: ko ʻElifasi, ko e tama ʻa ʻAta, ko e uaifi ʻo ʻĪsoa; ko Liueli, ko e tama ʻa Pasimati, ko e uaifi ʻo ʻĪsoa. 34 ʻo e vahe ʻo Sēnesi, lau ia e ngaahi veesi ko eni. Pea ʻunuʻunu mai ʻa e ongo kaunanga ʻa kinaua mo ʻena fānau ʻo nau tulolo. Pea mai ʻa Siosefa mo Lesieli ʻo na tulolo. Pea ne pehē, Ko e hā fua ho fuʻu konga kau ko ē ʻoku mau fetaulaki mo au? Pea ne tali, Ko e meʻa ia ke langaʻi ʻa e ʻofa ʻa hoku ʻeiki kiate koe. Pea pehē ʻe ʻĪsoa, Siʻoku tokoua, ʻoku lahi pē ʻeku meʻa. Maʻu pē ʻe koe ʻa e meʻa ʻaʻau. Pea tali ʻe Sēkope, ʻOua foki, kapau leva kuo taʻemālie hoʻo ʻofa, pea ke toʻo pē ʻeku moʻui hū, ʻa ia ʻoku ou ʻatu, koeʻuhi kuo u mamata ki ho fofonga, ʻo hangē ko ʻeku mamata ki he fofonga ʻo e ʻOtua. Pea kuo ke fakahōifua mai, ke ke maʻu muʻa ʻeku fakafetaʻi ʻa ia ʻoku ou ʻatu, he kuo ʻofaʻi au ʻe Sihova, pea kuo u maʻu kakato. ʻĒmeni. Tau toe hiva ʻi hono 545 e himi, 545, Kalisitiane, ʻoua, ʻoua ʻe loto siʻi. Neongo hoʻo moʻua he fuʻu mamahi, tauhi ho loto lahi, tuku ho ilifia, he ʻe Sātai pea Sātai, pea ki vai. ʻa e ngaahi vai ki ʻōseni, ʻe pehē pē ʻa e iku kia koe ʻa e ngāue kotoa ʻa e ʻunivēsi. ʻOku mau mālōlō he ʻaho ni ʻi he kelekele ho lotu, ke fakamoʻoni ko hoʻo ʻofa naʻe kumi mai kiate kimautolu. Naʻa ke kumi kimautolu ʻi he tatau ʻo e ʻīmisi ʻa e ʻAfiona. Pea naʻe ʻikai te ke finangalo ke mau mole, ʻo afe mai ho ngaahi ʻaloʻofa ke mau ʻinasi. ʻAho pē ia ʻo e fakafetaʻi, ko e ʻaho ʻo e fakapāʻopoʻopo, ko e fakamatala e ngāue kuo fai ʻe he tamaioʻeiki ni. Pea mau fiefia ke fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOku meʻa e fale matāpule, Pea mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e folofola ko eni. Tā naʻe ʻi ai pē ʻa e Liueli ʻi he tohi ʻo e folofola ʻo e moʻui. Ko e hako ʻo e kau toʻa ʻo Haʻitomi. Ko e hako ʻo ʻĪsoa. Ko e talangofua mo e tui ʻo e Kalisitiane, ko e hako ʻo e kau talaʻofa. ʻOku lahi hono ngaahi fakamatalaʻi ʻo hisitōlia, kae puli tākoa, ko e Liueli ko e tāpuaki mei langi. Ke hoko ai ha monūʻia, ke hoko ai ha tāpuaki. Fononga ʻoku fai mai ʻe he sea ʻo e kōmiti ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, pea mo e fānau, ko ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona, koeʻuhi ko e tamaioʻeiki. Naʻe hoko ko e tā sīpinga ki he toenga ʻo e kau faiako mo e kalapu ʻakapulu, kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga. Ko e fononga ʻoku mau fai, ko e fononga ʻa e tehina ki he taʻokete. ʻEmau feinga ke fakamālō ʻi he tō kakava, ʻo e tō fatongia naʻe fai, ʻe fai ai ʻa e fiefia ʻo e ʻaho ko eni. ʻIkai te mau hanu pe lāunga, he ko e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ko e fotu e tehina ʻi he ʻaho ni, ko siʻi fānau, ko e fakamālō pē. Ko e tamaioʻeiki neongo kuo ne taliui ʻe he ʻAfiona. Ko e fakamālō ia ʻoku fai ki he uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau, pea pehē ki he toenga ʻo e fāmili. Mau fakamālō heʻemau tangata lelei, ʻe fakakoloa ai ʻa e fānau vaʻinga, pea mo e kōmiti ʻakapulu. Ko e fononga ia ʻoku fai ko eni, mau fiefia pē ke fakafetaʻi ʻaki. Ko ʻemau lotu, toka ho ʻaloʻofa, ʻe tāpuaki ʻa e ʻAfiona ʻi he uitou, kae ʻumaʻā siʻi faʻē fita, mo e toenga ʻo e fānau. Pehē foki ki he fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, mo e ngaahi fāmili. Mau fakamālō pē, fakataha mo e sea, kae ʻumaʻā e kōmiti, kau faiako, mo e fānau. Kuo ke ikuna ʻa e Taulelei Niue, he ko e helohelo ko e hako ʻo e kau toʻa. ʻE fai ai ʻa e polepole ʻo e ngāue ʻa koe. Fakatauange ʻOtua, toka ho Laumālie ʻe fakafeʻao ʻo fai mo Sivani. Tuku ai pē ke mau kei ʻoku tā tatau e ʻīmisi ʻa e ʻAfiona ʻi he fiefia mo e ngāue naʻe fai ʻo tā mai ʻEiki, pea mau ngāue ki ai. ʻAfio mai homau ʻOtua, ka mau kei nofo atu ʻo fānau. Taki ʻa ʻemau fononga, muʻomuʻa ka mau muimui atu. ʻI ho huafa pē taha Sīsū, hoko mai ka mau ka lotu pea te mau lea pehē: ʻEmau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuekina ho huafa. Ke hoko mai hoʻo pule, fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi langi, pehē foki ʻi māmani. Foaki mai ʻa homau meʻakai ki ʻanai, fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu ʻoku fakapeiko mai. ʻOua naʻa ke tuku kimautolu ki he ʻahiʻahi, ka fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi tuʻumālie ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo maʻu ʻa e ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻo hanga hiki kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻA e lotu pea mo e fonua. Tapu mo e kelekele ʻeiki ni. Tapu Manakovi mo houʻeiki. Tapu ki he fahu. Ka ko e muʻa vaka ʻo e fakaʻeiki. Tapu ki he sea ʻa e Kōmiti Kapuloa Kolomotuʻa. Kau faiako. Kapiteni kau maʻa e fānau vaʻinga. ʻOfeinga Niue, Fusimālo. Kau ʻAtoa. Ko e ʻaho ni kuo ongi ai maha e fakakaukau. ʻAho ni kuo toʻa pē. He ʻoku kei manavahē mai ʻa e Saame fakalotolahi ʻa Molitoni. Kau ka mamahi, kau ka ongosia. Kau ka masi. Toka Liueli naʻe tonu ʻo fili. ʻIsa ko e fokololo ʻe hau ʻo loto tatau. Naʻe ʻuli fohe ʻosi ʻa te folau. Hoʻo ngāue naʻe fakatoumata. Hoʻo mateaki naʻe fai kea. ʻIsa hake ʻa e tavake tā mafua. ʻA hoʻo mateaki ʻi he fāmili, ʻi he siasi, ʻi he fonua. Naʻe sila ʻa e ʻatelita naʻa ke mateaki. ʻO nau tatau atu he ʻaho ni. Mālō e teu tangata. Liueli ki he Leka Tupuakisi. Tangata pē naʻe mahino ke tali teke ʻa e Liueli Sipoti Kapu. Ko Liueli, naʻa ne hoko ko e tamai ki he tangata tokoua ko eni. Taimi lahi naʻe ʻi ai e tamai ke ni naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻanau sua kapulu, ʻi ai haʻanau fanga māsini. Leo e masiva naʻa ne ʻomi ke hono sū ke tui e tamai ki he vaika. ʻIkai ke ʻi ai haʻanau fainolo. Naʻe sai ke mau taʻu ʻaki taʻu. Ka naʻe hoko e ongoongo ko eni kia Liueli, ʻe pō, ʻe fakalotolahi, fakalotolahi. ʻE mau pehē ki he ʻaho ni, ʻo fakalāngilangiʻi ʻa Niuē, ko homau meʻaʻofa. Ke mau foki mai ʻa e sila ki Kolomotuʻa. Ko Niuē ni neongo naʻe ʻi ai e taimi naʻe faingataʻa, ka naʻe ʻi ai pē hono tali fakamoʻui, ka naʻa ne feinga pē ke fakakata, ke feinga ke loto lelei pē ʻa e koloa. ʻI he ʻaho fakaʻosi naʻa mau fakamāsino ai mo Niuē ni, naʻa mau fakakata pē ʻi loto malaʻe. Naʻe ʻi ai ʻa e tākete ʻe toko ua naʻa ne lea mālohi ki ai, ʻemau ʻaho fakamāsino ko ia. Ko e tokoni kapiteni kae ʻumaʻā e matāpule naʻa ne ʻakahi e mālohi ʻo tau puke ai e sila. Naʻa ne pehē ki he tokoni kapiteni, kapau ʻoku ke lele atu ʻo tuʻu mai ʻetau koloa, ke lele atu ʻo fua ʻetau koloa, kapau te tuʻu mai ha fale ʻi mui, ke lele atu ʻo fai ʻo ia, ʻi he lahi nata. Naʻa ne pehē ki he talavou naʻa ne ʻakahi, kapau ʻoku ke ʻakahi e pulu, ka ke ʻakahi e pulu ke puna he ʻea ʻo tangitangi mai mei ʻolunga ʻo toe tahi ʻo lalo ʻo hū ki loto. Ka ʻoku ou tui pē ko e fale ia naʻe toʻo ʻe he talavou ko eni ki loto malaʻe. ʻI he pongipongi fakaʻosi e taʻu, mahino kuo tautea, kuo ʻosi e taimi ni, kuo lue ki he talavou naʻa ne fai ʻakau ko e pē ki ai. Ko e tuʻi pē. ʻE tangi mai e talavou ko eni, for Niue. Mahino ko homau loto ʻi loto malaʻe. Naʻa mau sio mai pē ki tuʻa ke tau ko e kutusi. Naʻa mau sio pē tau ko e piano ki Niue. Ko homau foki mai ʻo se tau. Ko e langi mai ko e mai mau fai. Ko mai mau tamai ka ko Niue. Ko e kau Niue, mau fai kiate koe. ʻE mau hoko ai pē ʻo mai fai ko fai ni mau ko. ʻO fai pē ki mese moni. Mami strong. Mālō, mālō. Fakamālō ki he Tēvita Kuloka, ko e timi ʻakapulu ʻa Kolomotuʻa, ʻo lava hono fatongia. Kole atu, ʻe hoko mai e siasi ʻo Kolofoʻou he taimi ni, ʻosi ko ia pea toki ʻi ai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke fuoloa e pekia he taimi ni, loto e lesi ke fai e ngāue ʻa e pekia he vave taha. Ko ia ʻoku ou kole atu ki he kau manatu melie, ʻe hū ʻa Kolofoʻou he taimi ni ʻo fai lotu. ʻOsi pē ko ia pea toki ʻi ai e faingamālie ki he kau manatu melie. Pea hoko atu. Ka mou manatu maʻu pē, fakamanatu mai pē e lesi, ʻe vave taha kae māʻopoʻopo e siasi Niue ni. Pea tau hoko atu ki Saione. Ke tau feinga pē ke kakato pē, mo ke tau mamahi. Ka ʻoku vave taha ke tau fai e ngāue. Ka mou manatu, ʻe ʻikai ke ʻi ai ha taha ʻe pule. Ko e lesi ʻoku pule. Mālō. Kātaki ko e meʻa ko ē naʻe nofo ai e ʻakapulu, ʻe haʻu ki ai e kau hiva Kolofoʻou, ʻa e kiʻi fakatātā ʻa e pē kātaki. ʻE mavahe pē kau ʻakapulu mei ai, ʻa e tuku atu muʻa e kiʻi sea ko ia, ʻe kau hiva Kolofoʻou, ka mo e siasi. Mālō. tufa pē ʻi he tala fakatapu ʻo Senoa Paki. Kae ʻatā moʻoku ke fakakakato atu e kiʻi polokalama ko eni. Ko hoku hingoa ko Manusiua Takumoeaka Woodford. Ko e tehina ʻo Liuhe. Pea pehē ke u kiʻi tō pē kiʻi miniti siʻisiʻi. Fai e ʻamanaki ke ʻi ai ʻo Liuhe ni. Naʻa ku feohi vāofi ʻaupito mo e kau eni. Ko e natula ʻoku ma meimei ʻatau ai. ʻO ma kehekehe pē ʻIsaia e lotu ʻa Liuhe ni ʻi he lotu. ʻIkai ke ngalo ʻi he manatu ʻa Liuhe ʻi he taʻu ʻe taha naʻa mau fai ai ʻakapulu mo Liuhe. Pea u talaange kia Liuhe, ʻa e tau mai ke longolongo. Pea taimi ko eni teʻeki ke maʻu hoa ʻa Liuhe ʻi ʻAmelika. Fanafana mai tangata kiate au, ʻai, tuku pē ke kiʻi feinga pē kolomotuʻa, ʻe u hangehangē ʻi ai e faingamālie ʻe maʻu. Mo Lute, ʻi hono ʻai e meʻa ʻa Liuhe, koeʻuhi ke mali mo Mele kae maʻu ni si Sēnitiueli kolomotuʻa. Ka u talaange leva kia Liuhe, ʻosi pē tokanga ka meʻa, ko e ʻoku hū pē ʻa Lute ko hono tuongaʻane ka Tēvita. Fakafetaʻi, kuo maʻu e siseni ʻo Liuhe kolomotuʻa. Pea ma fononga mai ai, ma fononga mo Liuhe. Kau ki he 1987. Pea ko e tulaila ko e fuofua ipu ʻa māmani. Naʻa ma kau ai mo Liuhe. ʻOsi fai ʻene vaʻinga ia ʻe mahino ʻene hangehangē te u kau au ia, kae tō ʻa Liuhe. Ko fē ko e kiʻi kakai fakaʻosi ko e tutu ne kau faiako. Ke fili ia ko e timi mei ai. Mahino ma kau mo Liuhe, ka timi kehekehe pē mo Liuhe. ʻAlu ʻa Liuhe le fakakatau mai. Kau hanga ngalo ke box, ke ʻata lelei, ke tuli, ke hanga ai, ke kata ko e kapakau mo. ʻO fai e ma kiʻi fakakaukau mo Liuhe, ke tonu e ma kiʻi fakakaukau. Kau kiʻi taʻepau ia pea Liuhe ni, ʻe fili mai timi mei ai. Pea haʻu leva Liuhe fanafana mai, Manu, ʻoku ʻilo ʻe Pese, ko e foha ʻo Sione. Kau talaange leva kia Liuhe, ʻoku tui pē ʻikai. ʻOku tui au ka ʻalu ka mei wali, ʻalu tala kia Pese ko Liuhe. Pea fai leva ko e ui e timi, ka ʻalu ko e. Ko e manatu pē eni ke nau ke ko eni, mau fāmili. Hanga mau pē ʻe Liuhe ʻo ʻene kimautolu, ʻe mau takata ha meʻa kotoa pē, ko e meʻa pē ʻoku ou fakamanatu kia Liuhe, ʻe manatuʻi mau pē, ʻo ka mau kalu fakataha mo Finemālie. Ko e tangata fāmili ʻa Liuhe. ʻI he meʻa kātoa. Liuhe, mau ʻofa lahi ʻiate koe. ʻOku ou tui ko e ʻaho ko eni ia. Ko e meʻa fakafaingataʻa, ʻa e ʻamanaki māmani. Ko koe naʻa ke tuʻu ʻi he ngaahi meʻa ʻa e fāmili. ʻE fie lau pē ia, tala pē ʻaho. Pea mo e kakai ia. Mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Mau ʻofa lahi atu ki ho fofonga. Ke foki ʻo fakaongo mai ke fakakakato ʻa ho fatongia. Heʻikai ngalo ʻiate au ʻa e taimi naʻa ta feohi. Ko koe fakamolemole atu pē, kapau naʻe ʻi ai ha tō. Tuku ke fakamolemole mo fai. ʻE ngalo naʻa fai. Kapau ʻe tuʻutuʻuni māʻolunga, kapau ʻe vala ke fai ʻo feʻunga, kapau ʻe sila, fānau, ko e makuna houʻeiki. Tapu mo e toputapu houʻeiki. Mau fatongia. Tuku mai ha faingamālie. Kātoa ki he kau siama. Kātoa ki he fatongia ko ē. Pule ʻi he vahefonua. Kae ʻumaʻā e faifekau tokoni ʻo loto kolo foʻou. Pule hiva, fai hiva mo e Maʻemoa, Māpā. Kae ʻumaʻā e pule lautohi, Sāpate. Ko e ngaahi tuʻunga fatongia kotoa pē, tauhi lotu, pea mei he fai lotu senituli. Pau ke saluti atu. Kau atu mau. Pongipongi ʻa e tauhi lotu naʻe fai. Puke ni maʻu ʻa e fatongia. Fakamālō atu hapa. Mālō e ʻOi Tama. Mālō. Mālō e tauhi kava. Fotu ngā poto e ngaahi fatongia, tauhi lotu fai. Ki he ʻOtua. Pea ki heʻene ʻAfio. Ko e tangataʻeiki palesiteni. Taimālie e ngaahi fatongia. Siʻi e foua ke fai. ʻAuliliki e ngaahi fatongia. Mau heni, ke fakaʻapaʻapa. Mau molemole pea mei he fatongia ko ē. ʻIkai, ka, ʻikai, ko e mau lau mau ka ko e fatongia, mau fakamolemole. Mau fatongia, mau faingamālie. Ko e faifekau pule, mau fonua. Kae ʻumaʻā, tokoni ko e mātuʻa. Ka kai, ʻa e fatongia ʻo e pongipongi. Mālō. Lau ke fakafola himi ke tau hiva ai, 364. Lau ʻe he malanga ʻi he tohi naʻa ne fai, ʻoku vahevahe ʻaho ki he ngāue ʻa e kakai. Ko e ʻaho ke moʻui, ko e ʻaho ke pekia, ko e ʻaho ke mamahi, pea toki fiefia. Ko eni ke tō tapu, ka tau ke ʻamui. Veesi fakaʻosi. Tamasiʻi ke ngāue hake, kuo hoko pē ho laʻā. Talavou ke hanga ngāue, he vakai ʻo ka hoʻatā. Nimanima e motuʻa, kuo ofi pē ke tō. Ē, taukave pē ki he ʻaho, ʻoku tuli mai ʻa e pō. Sēnesi 11 ki muʻa, ʻa ia ʻoku pehē hono hiki. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai hono taimi, pea mo hono ʻaho kotofa, ki he feinga kotoa pē ʻi he lalo langi. Ko e ʻaho ke fanauʻi, mo e ʻaho ke pekia. Ko e ʻaho ke tō, mo e ʻaho ke taʻaki ʻa e meʻa kuo tō. Ko e ʻaho ke tāmateʻi, mo e ʻaho ke fai ʻo ke moʻui. Ko e ʻaho ke holoki, mo e ʻaho ke langa. Ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kata, mo e ʻaho ke tengihia, mo e ʻaho ke meʻe. Ko e ʻaho ke laku maka, mo e ʻaho ke tufi maka. Ko e ʻaho ke fāʻofua, mo e ʻaho ke fakaʻekeʻeke ke fāʻofua. Ko e ʻaho ke kumi, mo e ʻaho ke tuku ke mole. Ko e ʻaho ke tauki, mo e ʻaho ke liʻaki. Ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke sīlongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa. Ko e ʻaho ʻo e tau, mo e ʻaho ʻo e melino. Ko e hā ʻa e ʻaho kiate ia ʻoku fai ʻa e meʻa mo ne ngangau ai? Naʻá ku sio ki he fītaʻi, ʻa ia kuo tuku ʻe ʻElohimi ki he hako ʻo e tangata, ke nau fakaongosia ai. Ka kuo ne ngāueʻi kotoa ke fakaʻofoʻofa ʻi hono kuonga. Kaeʻumaʻā kuo ne ʻai ʻa ʻIlani ki honau loto. Ko ia ai, ʻoku ʻikai lava ʻe he tangata ke mahakulea ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe ʻElohimi mei he kamataʻanga ki he ngataʻanga. ʻĒmeni. meʻa ʻa Holomolei, kae ʻumaʻā ʻa Matāpule. ʻI heni, ʻa e Maʻimoa, ko e Maʻaofa, kae ʻumaʻā e kau setuata, kae mei Kolofoʻou. Ke hapai atu e feilaulau mei he falelotu Senituli, ko hoʻo tamaioʻeiki, ko Liueli Maʻafu Fusimālohi. Naʻa ne tali ko au ki hono ui, ʻi he funga e tuʻutuʻuni ʻo sino hā mai ko e siasi. Pea naʻa ne hoko ko e fakafofonga lelei ʻo e ʻAfiona ʻi he fatongia, he naʻa ne tali ko au tokanga ki ai. ʻOku ʻi heni ʻa e kau setuata ʻo Kolofoʻou ke takaka fohe mo e kau setuata ʻo Kolomotuʻa, pea mo e fāmili ʻo Liueli Maʻafu Fusimālohi, koeʻuhi he naʻa nau fesifohe ʻi hono ʻalofi ʻo e toʻatā ʻo e siasi, ʻa ia ne fungani ʻaki ʻa hoʻo kosipeli. Tamaioʻeiki ko Liueli Maʻafu, taha ia ʻo e kau Līvaite ʻo Temipale, naʻa ne tauhi ʻi hono fekau ʻi he finangalo ʻo e ʻAfiona. Ka ko e ʻaho ni, ʻofongi kimautolu ʻe he tangata malanga ʻoku fakangatangata ʻa e fononga ʻa e tangata ʻi hala ʻo taimi, he ko e efu pē, pea ʻoku foki ʻi hono ʻuluaki kamataʻanga ko e efu. Ko e hā e tangata ke ke manatu ai kiate ia, ko e hako ʻa e ʻama ʻoku lahi ai? Koeʻuhi ko e mānava ʻo e moʻui, ʻa ia naʻa ke hū ki he tangata, ko e Laumālie Fakamoʻui. Pea ko e Laumālie Fakamoʻui ko ia naʻe moʻui ʻi he moʻui ʻa Liueli Maʻafu ʻi hono fatongia. ʻO kātoi ki ai ʻa hono ivi fakalaumālie fusi, he kei mālohi pē ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona he funga ʻene fakahoko fatongia. Pea kuo mo ia ʻoku ʻi he kau taulama, ko e kau Līvaite ʻo e falelotu fakamanatu senituli ʻo e lotu, koeʻuhi kuo mole ʻa honau tokotaha mei he lakanga ʻa ia naʻa nau ʻi ai ʻi he fai fatongia. Ko e ʻaho eni ʻo e utu ʻo e taʻu naʻe tō ʻe Liueli. Ko e ngaahi manatu pē ia kotoa pē, ko e tamaioʻeiki, ko e fakamoʻoni ia ki he tenga naʻa ne tō, he ngaahi mafai ʻa ia naʻa ke foaki kiate ia. ʻOku fiefia ai e fāmili, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi pea mo e fonua. Ko e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa, kuo kapakuna ʻo ʻikai he funga taua ʻa māmani, ka kuo huʻekina ʻe he maama ko e foukiami. Ko e meʻaʻaho ʻo e foukiami, pea mo e pale ʻalangi ʻo e fakahoko fatongia ʻi he koau, ʻi he temipale ʻo e ʻAfiona, naʻa ne kūkū kaunanga ai ʻa hono kotoa, pea ʻoku sino ia he ngaahi mafai ʻa ia naʻa ke fakakoloa ʻaki ia. Fakafetaʻi naʻa ke foaki mai ha tamaioʻeiki, Liueli Maʻafu Fusimālohi, ke mau koloaʻia ʻi heʻene moʻui, kae ʻumaʻā foki ʻa ʻene fai fatongia. Mataʻikoloa ʻa e fāmili kae ʻumaʻā e siasi, pea pehē foki ki he fonua. Ko ia ʻoku mau hūfekina ai ʻa e fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa, pea pehē ki he siʻi Mele Lala Tau, kae ʻumaʻā ʻAnitoni Falemei, ʻIsileli, pea mo e vakapuna ki ʻAmelika na. Kāinga, ko siʻi fofonga ʻo Tupou ʻi Aotearoa, ko honau laumālie ʻoku ʻafio ʻi he vavai ʻo Uēsilē, ke ʻaofia ʻa ʻenau mataʻikoloa. Ko e fekauʻanga ke foaki e nona mo e fiemālie, pea ke ʻafio ʻa ho melino ʻi honau loto kotoa, koeʻuhi ko e māvae kuo hoko ni. Niueli Maʻafu, ʻoku ke toka he vavai ʻo Uēsilē, ka kuo liuaka he ʻaho ni ʻi he feituʻu na ko Papai, Laumālie Toetuʻu. Pea ʻoku ʻuhinga ai ʻa ʻemau fakafetaʻi he naʻa ke ngāue, tangata fofonga melino, malimali, pea leʻo lelei, leʻo melino. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi Tama. ʻA e maʻu koloa lelei. Pōlepole ai ʻa e kau ʻOtua he ʻaho ni. Pea pehē ki he tangataʻeiki palesiteni, kae ʻumaʻā foki ʻa e siasi mo e kaungā pilikimi ʻo Niueli ki he falelotu Senituli. ʻOku mau ʻofa pē ko e fakafetaʻi ʻo lava e mālō ʻa e ʻAfiona ʻi he funga ʻemau tui. Niueli, ʻoku ke tau e tau lelei. He naʻa ke ngāue ʻa e tau kotoa. Kuo lava hoʻo fakapuepue ʻi he temipale ʻo Sihova ʻi taimi. Naʻa ke toʻo matapā, ke hū ʻa e kakai ʻo fai ʻenau fakafeangai ki hotau ʻOtua. Pea naʻa ke tāpuni matapā falelotu ke kakato ʻa hono fai. Ko e ʻaho, ʻoku ke fakaava e matapā. ʻE fakaʻofoʻofa ʻa e matapā ʻo Saione. ʻOku ke hoko atu ko e Līvai ko e Laumālie, ke tauhi ki he taloni toputapu na he ʻalofi ʻo e hau. Naʻa ke lakanga foʻi mo kai melie ko Sīsū Kalaisi. ʻO hangē ko ia naʻe toʻo ki ho fofonga, ki ho tuʻu-tokolahi meʻa fakaʻosi he falelotu Senituli. Punou Taniela, Lotolo, pea Tahake Katupa, ʻo Fale ʻo hanga ki Selusalema, pea ke lotu tokotaha. Pea kuo talia ʻa e lotu ko ia, he katupa ʻoku ke fakaava ʻi Niueli. ʻAho eni. ʻAho eni, kuo matafi ai ʻa e kuonga ʻo e fakaongosia ʻi taimi. ʻAho eni, ʻoku ʻikai talauni maʻamaʻa ai, he kuo lava ʻo faifainia, ʻoku ke foki ʻaki. ʻA e feinga ke fai tāpuekina ai ʻa e fāmili, kae pehē ʻa e siasi, mo e ngaahi potu fekauʻaki ʻoku ne ʻafio mei he koto kainanga. Fakamolemole ʻa ongona ʻa homau leʻo. Fai mai mei he mina ʻa homau fakakakato ʻo fakatatau ki ho finangalo. Ko e kotoa ʻa e meʻa ni ʻi he huafa ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻiate kimoutolu ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ke u fakatulou atu ki he talaʻofa kakato ʻo e lotu pea mo e fonua, kuo hifo mo hake he kelekele ʻeiki ni. Kātoa, ʻikai te u fakasiʻisiʻia hono fatongia he ʻaho ko eni. Tuku ke u ʻaofaki mo fakafetaʻi kakato ʻa hoʻo toʻo fatongia. Fakafetaʻi ʻe Teu. Tuku ke u hao atu hē, kuo kaina kehe ʻa hoku loto fale. ʻA ia ha tengihia e takai mahu. Tuku ke u hūfanga atu ʻi Moʻungātonga, ʻoku holo ki ai ʻetau nofo. Kātoa ko e ʻaho ni ʻoku faingofua kiate au. Ko e ʻaho ʻoku faingataʻa fau. He ʻoku moʻoni e fakahahanu ʻa e poto. Ka kafo ʻa e loto ko e hā hano faitoʻo. Ka siva ʻeku ʻamanaki ko e hā ʻe lelu ai. ʻIsa, kau muna pē muʻa. He ko hai ha toʻa ʻe lava ke māvae mo hano ʻofaʻanga. Fakamālō atu. Kātoa. Kau mai, mai muʻa ʻe Maopa. ʻA e toʻo fatongia poto ʻi he hoʻatā ko eni. Toka pē ʻa Liueli hono tokaʻanga. ʻIkai ke toe fakaʻiloʻilonga ua ʻemau tui. Kuo tonu sika e hala ia ʻa Liueli ki loto ʻitāniti. He ko e sika mei moana. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu kuo mou lava mai he hoʻatā ni ke fakakakato e fatongia. Leva e malanga. Mālō atu. Mālō atu, maʻu fatongia. Talitali lelei kuo fai. Ia. Fakakakato atu homau ʻofa. Ia mei he vavā tau. ʻI he toe. Tupou. ʻĒmeni. ʻE mā. Fā. Fānau. Fānau. Mau tatau atu hē. Te mau liu pē ʻo laulapa. Te mei Saione. Te mei Fatukau Pule ʻo Atuloa. Kau tokoni mo e siasi. Mau fānau. Fakamālō ki he Siasi Kolo Foʻou. Ka ko ena kuo fakaʻatā mai e maʻu fatongia ke mou lava mai ʻo fekauʻaki e kia. Ko e ʻosi pē ko eni, kuo hoko mai e kau fakafonua ʻa Tonga, fai ʻenau fainoko, fakamālō ki heʻetau lava pē. ʻOsi pē fekauʻaki e kāingalotu ko e Kolo Foʻou, hoko ai pē failotu e kau fakafonua ʻa Tonga. Fakamālō ki heʻetau ngāue pē, mālō. Fakamanatu pē ia, ka fai he taimi ni. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taimi kehe fakamanatu pē ia. Fai he taimi ni, ko e ʻosi pē fekauʻaki, ʻoku kamata leva e failotu e kau fakafonua. Mālō ʻaupito. ʻomai ha faingamālie ke fai e manatu lelei ki he foha ko ē. Ui ko ʻapi e taimi ʻi heni kae ke faifekau kae kau ua. Ko ʻApa heni ia mo e mātuʻa, naʻa nau mamahiʻi e vaʻinga, kau fonua mālōlō ʻa Tonga. Ke ʻomai ke fehika ka ko e Niuē. Ko Niuē ni, ko ha siʻi pē ke ngāue au ki ai. Hono tupuʻanga ʻi he funga fonua, toa ko Pouvalu, kaungā ʻa e Siau Leone. ʻA e tupu hake ʻa e tamasiʻi ko ē, ʻi ai pē hono ʻulungaanga, ʻi ai pē hono natula. Kau te toʻo mai pē ʻa e lea ko eni ki he ongo fāmili, kaungā ʻa e houʻeiki, Paku, pea mo e ongo kāinga ko ē, houʻeiki ʻo Koloni. Pehē lea he tohi ʻa Siosiua. Ko e lea ngaholo ia he tohi ʻa Siosiua. Ko hono ʻa Siosiua mo Haʻasiteli, sau ke paka he ngaahi faingataʻa. Ko e lea he tohi ʻa Siosiua, mou tuʻu kavikavi. Mou tuʻu kavikavi. Ko e hiki ʻa e molitoni he tohi ʻa Siosiua, mou tuʻu kavikavi. He taimi naʻe tō ai e faingataʻa ʻi Fisi, hanga ʻe Sitiveni Rabuka ʻo puke fakamālohi e puleʻanga Fisi. Pea faʻoa mo e puleʻanga. Pea ko e lea eni ʻa e taha ʻo e kau kōvana seniale ʻo Fisi, ko Tonga. Ko ʻene lea naʻe pehē ni, naʻe toko, tuʻu kavikavi. Naʻe toko, tuʻu kavikavi. Ko e makali ko ē ʻa Lātūpena ia, kuo holofa e puleʻanga Fisi. Kuo maha e laʻā, motu e fana. Ko ʻene lea ia, Tatiko, naʻe toko, tuʻu kavikavi. Ko e faleʻi ko eni kuo fai ʻe Siosiua, mou tuʻu kavikavi. Kau tau fakafonua, tau tuʻu loto toʻa, tau tuʻu taʻemanavahē. Neongo e mole ko eni, ʻa e mole ʻa Liueli. Ka ko e hā ʻa Liueli ʻoku fakahinohino mai hala ia ʻoku fou ai. Naʻa ne fili ʻa Saione ko hono nofoʻanga. Naʻa ne fili e kiʻi ngāue ko Seluata. Naʻa ne fili ke ne tauhi e koloa ʻa e ʻOtua. Ka ko e lea ia ʻa e houa ko eni. Mahamahalo, Mahamahalo Tenili, Motuʻa Puaka, mo e ngaahi tākete ʻa e tokoua fakaʻapaʻapa. Talamai ʻe Liueli, mou tuʻu kavikavi, mou tuʻu loto toʻa, mou tuʻu taʻemanavahē, te mou lava ʻo sīpinga. Ko Liueli ko e lito kuo tahi he fale fatongia, he fonua, he fāmili, he siasi, he kolo, pea mo e sipoti. Ko hono kiʻi ʻulungaanga ʻo Liueli naʻe hanga ʻo fakafiefia e matangi. Ka talanoa ʻoku ne fakafiefia ʻa e matangi. Ka naʻe kau pē hū ai pē ʻene talaʻofa ʻana kia Fakahau mo Tuʻapuaka mo Tenili. Hū pē ʻene talaʻofa ʻana, ka ko homau ʻofaʻanga ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. ʻOku ongo ki Kolomotuʻa, ʻoku ongo ki he fāmili, ʻoku ongo kiate kimautolu. Tautefito kiate au ʻene talaʻofa ʻi Liueli. Ko e foʻi pulu tō momoho ʻa ʻekelesia ko Veiongo. Ke fai e fatongia lelei. ʻO hono ʻulungaanga pē. ʻOku tau puputuʻu pē he ngaahi ʻaho ni, pehē ko e mole, ko e mate. ʻOsi teuteu e ue. Pehē pē pā ko e efiafi Falaite, teuteu e failolo. Naʻe malaʻe ʻakapulu pē. Fakamālohisino mo e fānau. Ko e siʻi haʻu pē ʻo tangutu, ʻi ongosia. ʻIa folau e pē tangata. Kuo maʻalaʻala hala e tangata. ʻA e ue ʻo fakatoka lelei e meʻa kātoa. Neongo e puputuʻu, neongo e tau hohaʻa. Lea ia, naʻe tiko, sai kalikali, ʻo tuʻu loto toka, neongo e holafa, ʻo faingataʻa ʻo tau tuʻu mo ia. Ko e tamasiʻi ʻulungaanga, fiefia ʻaupito. Pea ke malava ʻe au ke makupusi ʻo ngutu tuʻa ni ʻa e talanoa melie ʻi he foha ko eni. He ko e hakohako ʻo e tau toka ʻa e tupu mei ai e tamasiʻi. ʻIkai ke tau lau ki he funga fonua ki ʻAkama. ʻIkai ke tau lau ki he toa ko Pouvalu, ko e fuʻu toka. ʻAngeʻange he sia ko Veiongo, ko haʻa pē ʻo nofo ai. Ma ʻofa atu Mele, ʻa e uitou, ʻofa atu e kau tau fakafonua, ʻofa atu e fofonga ʻo e fānau paea, ʻi he ʻIkale. Ko ia ʻe kiʻi ʻoku fai fakafonua pē, fai pē tau. Kuo ʻape taimi, ka kuo malu mo na fiemaʻu. Ka pehē pē faifekau, mahalo ʻe ʻosi pē eni, kuo tau lava ai pē. Meʻa mai pē heni, tau fakafonua ke tau fekika, ke laki mo tau foha ko eni, ko tau mokopuna, ko tau tehina. Ka ko eni ʻoku te lau e toa, ʻa Manu ʻi Pola mei Lalo. Naʻe fai ko e trial ko ē ke ō ko ē ki Ipu ʻo Māmani. Naʻe lava pē ʻa Nuʻumelie mo haka ko Motu ʻi he faiako. Naʻe nofo pē tafaʻaki ko ē ʻo Malefihi. Ka ko ʻene ngāue ʻa Malefihi he fakafoka ʻa Nuʻumelie mo Malefihi. Ko ʻene ngāue ʻi he te toʻo e kako. Pea lava pē ʻa Nuʻumelie he World Cup, ko hono ʻulungaanga. Poto he anga. Poto he haku. Ke lea ʻa Malefihi ia ki he meʻa ʻa meʻa, ʻosi ngāue ʻa Nuʻumelie. Ko e natula ia ʻo Nuʻumelie. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. ʻA e maʻimoa ʻa ʻEne ʻAfio ʻi māfana hiva. Foki ʻaki. Foki ʻaki. ʻA e tehina ko ē. Foki ʻaki ē. Mau ʻofa. Mau ʻofa ki ho fofonga. Mau ʻofa ki he ngaahi fai fatongia lelei ʻoku ke fai. Mau ʻinasi ai. ʻOfa, ʻofa ia. Meʻa ko ha hau pala. Lava kau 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 kātoa. Ki ho fofonga Nuʻumelie. ʻA mai e fānau paea. Ke tatau e muʻa he. Leveleva e malanga tau tatau atu. Mālō. Ko e meʻa ke u hoko atu ki he manatu ni. ʻA e kau ʻa Niueli, Pea ʻoku hiki mai ki Kolomotuʻa ni ko hoku foha ʻa Niue. ʻOku meʻa pē ko Niue ni ko Setuata Pale. Ka ko ʻene fakaʻosi ko eni, Setuata Tokoni, Setuata Lahi Tokoni ia ʻi he taimi. Ka ʻoku ʻikai pē ke anga ko eni ʻi hangehangē pē, naʻe ʻosi mahino pē ʻa e ʻao ʻo e tamaioʻeiki. Hiki hake leva ʻi Niue ni ia, ko Tokoni Setuata Lahi. ʻI ai e tokotaha ia, naʻe ʻalu hake ia ʻo Petone. Ko e tangata naʻe mamahiʻi e hiva. Taimi ia naʻe ʻikai ke pule hiva ai, naʻe hangē pē ʻa Niue ia ko e pule hiva. ʻE aʻu pē ki heʻemau hiva he uike lotu. Naʻe ukiuki pē Niue ia ke mau ako hiva, ko e hiva pē ia ʻoku peito. Ko ʻene mamahiʻi ko ē ʻa e hiva pusu ko ē ʻi he uike lotu. ʻI he taimi tatau naʻa mau ʻilo ai ʻoku faingataʻaʻia ʻa Niue, naʻe ʻoua pē mau uike lotu ʻoku kiʻi pule ʻa Niue. Ka ʻoku tokoto mai mahaki ʻa Niue ia ka ke mau ʻilo ʻe mautolu. Naʻe tuʻo ua ʻene tokoto mai mahaki ʻi he vahaʻa mai ko ia mai ki Haʻamoa. Ke ne talaloto mai ai, ko ia ʻoku mafu. Ne nofo ko e talitali ke ala ko e taimi Fisi. ʻA e folau ki ai ke fai hano faitoʻo ʻi Fisi. Ko Niue ia ko e tangata hua. Ko e kiʻi kau hiva. Ko ʻene pau ki he kau hiva, ʻoku tautautefito ʻanautolu ia ki hiva. ʻO pau ko e tā e kau ia ki hiva, ka Niue ʻo ʻeke ki ai. Niue, ko e hā haʻatau teunga ki he Sāpate? Tala atu leva ʻe Niue ia teunga kehe. Lava ʻe ko e taha ko ia, mā, ko ia ko e taha pē, ko e pehē, ko e pehē pē kau hiva ai. Naʻe pehē natula ʻo Niue. Ko Niue, ko e tangata naʻe fakaongoongo kiate au. Ka meʻa pē te u fiemaʻu ke tā ki ai. Pea naʻe lele mai ʻa Niue ʻo fai e fekau. Naʻe ʻikai pē ke toe lea, naʻe fakaongoongo kakato pē ki he fekau, ʻoku ou tala ki ai, ʻoku ou tala ʻoku. Neongo naʻe ʻi ai pē ʻene fakakaukau, ka ko e meʻa pē naʻa talaange ki ai, ko ia pē ia naʻe fai ʻe Niue. Ko Niue ko e tangata ʻo ʻapisiasi. ʻA ia ko e ʻuhinga, kuo pau pē ke ʻaʻahi mai Niue ia ki ai. Meimei ʻaho kotoa pē. Kapau ʻe ʻaho pa mai ki he pō mai pē ia, ko e meʻa pē ua ui ki hoku hoa. ʻEsi, ia ha haka, kapau ʻoku ʻikai. Ia ha vai māfana, ko e meʻa ia ʻe ua, ʻe pau ke fai. Ka ʻi he taimi tatau pē ko Niue, ko e tangata pē ia ʻo ʻapisiasi. ʻI heʻene fou mai, pe ko e hā ha fekau, pe ko e hā ha meʻa, neongo, naʻe iku pē ia, ko e tokotaha pē ko e kuku, ko e. Ko Niue ni, ko e pule ia he patipati ʻa e siasi. ʻA ia ko e Mōnite kotoa pē, mo e Pulelulu, pau ke vae mai Niue ia ki Holoni, ʻo teuteu ʻa e kava, ʻo hiki talitali kau patipati, kau pati ʻa Kolofoʻou, pea mo Kolomotuʻa. Ko e patipati naʻe fai vahevahe ʻo Kolomotuʻa, ʻo fakaʻosi ʻaki ʻa e ngaahi kaveinga ʻo lotu hūfia ʻa e patipati. Ko Niue pē ia naʻe tuʻutuʻuni ʻi he meʻa ko ia. Ko Niue ko e tangata moʻui fiefia. Tangata loto lelei. Ko e taimi ʻoku ne fai ha meʻa ʻoku fakafitu ʻita. kai, ko ʻete ʻita ko ē ʻa Liueli, ʻosi pau pē ʻa Liueli ʻa ʻai e foʻi talanoa, ke te kaka ai, ʻosi pē ʻa e foʻi talanoa. Ko e tangata fiefia ʻa Liueli. Ko e tangata fakaʻaluma. ʻOua naʻa maʻu ʻe Liueli ha foʻi talanoa. ʻOku faiva ʻe Liueli hono fakalahi. Fakalahi pē ʻa e moʻoni, ʻo loi. Fakalahi e moʻoni, e moʻoni. Ko e tōʻonga ia ʻa e tangata ko eni. Ko e tangata tuʻumālie. Ka ʻikai ke u fanongo ʻa Liueli naʻe ʻita ha taimi mo au. ʻAi pē ke u sio kia Liueli, ko e meʻa naʻe fai, ko e fakaoli ʻa e tangata pē. Kae tautefito ki he foʻi fafine ʻo e siasi. ʻA ia ko Liueli, ʻoku ne lava pē ia ʻo liliu ʻa e ʻita ke fiefia, pea lava pē ia ʻo liliu e fiefia ke ʻita, pea lava pē ia ʻo liliu ha taha ʻoku ʻita ke fiemālie pē ʻi heʻene ngaahi talanoa. Ko Liueli, ko e tangata leʻo kolo. Ka ʻoku ʻi ai e ʻuhinga ʻoku pili ai ha taha ke leʻo kolo he ʻakapulu. ʻUluaki, ko e tangata hako maʻu. Ua, ko e tangata loto lahi. Ko e tolu, ko e tangata ʻoku ne lava e ʻakapulu. Kapau te tau foki ki he fakakaukau ko eni, ʻi he ʻaonga e ʻakapulu ʻa Liueli, ko e tangata hako maʻu ʻa Liueli. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha fatongia naʻe ʻoange ʻe Liueli naʻe hako tō ai. Talamai pē ʻe Temi Folau naʻe hako tō ia he ʻakapulu he taʻu 80. Ko e taʻu ʻe fā ʻe ʻi heni ai, ko Liueli naʻe teʻeki ke ne fakatō ia ha foʻi pulu talaki ke ne fai. Ko e ua ki ai, ko e tangata loto lahi. Mahino pē ia ʻoku ʻi ai hono fuakava. Ka ko e tangata naʻa ne lava pē ʻo fai hono ʻū fatongia ʻi falelotu, fatongia ki he hiva, fatongia ki he ʻakapulu. Ko ʻene vilo pehē pē, vilo pē kae tuli mai pē ki he fatongia. ʻA ia ko Liueli, ko e tangata naʻe ʻi ai hono loto, naʻa ne ngāueʻaki hono loto lahi he ʻakapulu ke haʻu ia ʻo fai ʻi he ʻakapulu. Ko Liueli, toki laveʻi pē au ia he talamai ʻe he tamaiki he Facebook. Naʻa ne hanga ia ʻo ui, ʻi ai e kiʻi kulupu ia naʻa ne ui ia ko e kau kengi. Ko e kiʻi kau kengi ko eni naʻa ne hanga ko ē ʻo ui taki kimautolu. ʻIkai ke u ʻilo au kau e taki kau kengi. Moku koa. ʻA ia ko e kiʻi kau kengi ko eni, mahalo ko ʻene ui kimautolu he taimi ʻoku mau ʻi he tēpile kai ai e faifekau. He ko Liueli, naʻa ne ʻilo ʻoku ou ʻalu ʻo malanga ʻakapitu, ʻosi pau ke haʻu ia ʻo pule ʻi he kato kuo ʻomai. Ka ko e kau kai naʻa ne ui ko ē ko e kau kengi. ʻA ia ko au e taki kau kengi, kau ai e hoku hoa Pesi, ko Siosi, ko Reisolo, ʻIuliki, Sosina, ko Rei, Lolo, Lokiseni, Metui, Leselimaea, Papula, Liueli, ko e taha ia, ko e mēmipa e kau kengi. Liueli, ʻikai ke ʻilo ʻoku tau feohi holo pē, ko e hanga ko ē ʻo tuku atu mautolu he Facebook, ko e kiʻi kau kengi mautolu ʻi he siasi. Fakamālō lahi atu ʻaupito Liueli ʻi he meʻa kotoa pē. Kae lava mai Liueli ʻo ʻave maua ki Vaini. Pea u fanongo hake ki heʻene pīloaki mo ko au tangi. Pea ko ʻene tangi ʻe Pesi. Te ke hiki mai koe, kau fiekaia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha ke toe lele ki ai ʻo kumi mai. Ko ʻene lea fakaʻosi ia ʻia Pesi, ʻi Vaini, ʻi Valu, ʻe maʻu ʻo kai fiekaia. Ka pē ke toka he ʻofa. Fiemālie. Mālō. Kole ke u fakapē ngaahi fakatapu ʻo Sona Paki. Ka ʻe falala pē fatongia ko eni kuo tuʻuaki mai mei he ʻOtua mo e fāmili. Ke fakakakato muʻa ʻo fakamanatu ʻa e timi 1989. Timi ko ē naʻe tau ai e ueʻi ʻo Silva. ʻAi pē ha ui pē timi, ʻa e ngaahi manatu lelei pē ki he tangata ko eni. Ko e timi naʻe haʻu ke tau fakapalapa Tonga ni 1989. Ko e kapiteni ko Kulutusi Kelea. Tokoni, Suliasi Pimili. Vatuluniloka Fifita, Sione Maino, Taʻiloa Vaipulu, ʻOlikoni Takeifanga, Patani Halasika Tau, ʻInoke Fīnau, Silivēnusi Naitoko, Paulo Mafi, Tevita Lavaki, ʻApapei Maʻitei, Kahili Manuefetoa, Hensolo Maea, Sami Mafileʻo, Florisi Māsila, Liueli Fusimālohi, ʻOtenili Pifeleti, Sekitofa Malupō, Siosifa Fifita, Suliasi Pimili, Kulutusi Kelea, pea mo Filimone Moala. Ko e pule ʻo e timi, Kauma Kolomatani. Faiako, Seso Ko. Naʻe faingamālie ʻa e toko 12 ʻi he timi ko eni ʻo nau kau he ʻIkale ʻa Tahi. Ko e toko ono ʻi he timi ko eni kuo nau pekia. Ko e toko ua, ko e pekia pē ʻi he taʻu ni. ʻA ia ko Sekitofa Malupō, naʻe pekia pē he ngaahi taʻu, he ngaahi māhina kuo maliu atu. Pea ko Liueli kuo pekia ʻi he uike ni. ʻA ia kuo pekia ai ʻa ʻOtenili Pifeleti, Silivēnusi Naitoko, Patani Halasika Taufa, Taʻiloa Vaipulu. Ko kinautolu ia kuo nau hiki atu mei he timi ni, ko Maama Hapo. Naʻe kau ʻa Liueli ʻi he timi toko fitu. Ko e taʻu ko eni naʻe ikuna e kolomotuʻa ʻa e toko fitu mo e 15 kolomotuʻa ʻa Tonga ni. Naʻe kau ʻa Liueli ʻi he timi ko eni, pea ko e pale ʻo e timi toko fitu ʻa e kolomotuʻa, ko ʻenau folau ki Nuʻusila ʻo fakafofonga ʻa Tonga ni ʻi he feʻauhi naʻe fai ai. Ko e fuofua folau ia ha timi ʻa e kolomotuʻa kimui, naʻe kau ai ʻa Liueli. Naʻe toe kau foki e tangata ni ʻi he ʻuluaki timi līki ʻa e kolomotuʻa, naʻa nau maʻu ʻa e ʻuluaki takai ʻo e feʻauhi līki ʻi Tonga ni. Ko e tangata naʻe fakafakamālie hono ʻi tuʻa, pea mo loto foki ʻi vaʻinga. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku feohi he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ʻilo kau mālohi ia. Ka naʻe fiemaʻu pē ke ʻi he feohiʻanga ko e ʻuhinga ko e ʻilo ia ʻa e timi. ʻE ʻi ai pē ia ke ne maʻu fiefia ʻa e timi. Ka ʻi hono natula foki ia, ʻoku sai ʻaupito ia ki he founga faiako. ʻA ia ko e tumutumu ʻa e maʻu ʻa Liueli, kuo aʻu ʻo faiako, tokoni faiako ki he ʻIkale ʻa Tahi. Naʻe faiako ʻa Liueli ki he kolomotuʻa, longolongo, ʻi he toa, ka mo soka kau. Pea naʻe faiako ʻi he Tau Tahi, ʻo nau ikuna ʻi he taimi ko ia, pea toe faiako ʻi he timi fakafonua taʻu 21, pea nau toe ikuna ʻi he taʻu ko ia. Pea ko e muli tuku ʻo ʻene ngāue ʻa e taʻu ni ʻo ikuna ʻi he ʻIkale ʻa e feʻauhi ʻo e senituli. Ko lau ʻa Liueli, kau fānau. Ko e moana loto. ʻE ngalo hifo ai, ʻunga hiki, ʻe ufi, ʻe kofi pape. Ko e veesi me manatu pē ʻe fā ke fila. ʻOku ne ua maʻu pē ʻi he taimi. Te ʻilo, ʻoku ʻikai ke Uēsiliana taha kotoa pē fāmili. ʻOku ʻi ai e tokāteline ʻo e Siasi ni ʻoku kau ki he fāmili. Naʻa ne hoko ko e punake, naʻa ne hoko ko e faifekau ia ʻa e fāmili. ʻOku lahi e ngaahi manatu lelei ia ka ʻi heni. ʻE ko e tō puku malalahi ke, ʻa e meʻa te tuku ake. Sio ia ko tāko. Loi mane takai. Ko io, io, io. Ke ke poka i wēkia. Ke ʻikai. Ke ke ngō ia tangata te. Ko ʻene kui ia ni haʻai pāhe te ke kui papa. ʻOku ui e tangata ko hono hingoa ko ʻIo ʻi Ueni, ʻe ʻosi ʻa e fekau ia, kuo hoko fulu e ʻIo ʻa e ʻEiki, kakato e meʻa tala. ʻO ne aʻu pē ʻo kotoa pē, ia te tono. Haia tā ia mai, ko ʻo me ke fani, ko ʻosi nofo atu ia, ko e talatala ʻi fale, ia tā mai ko. Ko e lele, ai. Sio te. Ai, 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 ai. ʻO ne, ʻo ne vau. He ko e tānini ia, ʻoku kui pē, ʻo ke pē pē. ʻIo, he ʻoku pē taimi. ʻIo, pē lava ʻoku matala e manatu melie. Ka te tau mai pē ki kapasi. Taimi tataki ʻo e fakaʻosi. He ko e mahino ʻoku ngā. Naʻa ke loto pē ke fiefia tā kotoa. Naʻe ʻikai puli ai ʻo e fāmili, mai fāmili. Ka naʻe lata pē ʻa e puli ai ke lele ki Kuala. ʻO au ʻe tatau mai ai. ʻE tatau mai ai, ʻe ni pala. ʻE fiu mo ka ma lo pio ngana. ʻE fani. ʻO ka ʻi wei. ʻE no wei. ʻOku ke tatau mai ki he fāmili. ʻE kai au mo kau. Ke te mato. Tua o katu. Ko ʻeku fakahoko mai pē ʻe ʻEsi, ʻi he faingamālie pē kau feʻiloaki. Mau puta pē ʻa e kiʻi hoko fonu. Kau tāpū, ko e pea pea kau kiʻi manatu eni, ia tā pē ʻi he taimi ni. Kau fakahoko pē ki he ʻEsi, ko e pē lahi. Ko e lea ko e fakaʻatā mai. Ko e kātaki fakamolemole, ko e ongoongo fakamuimui taha mai. Ko e ʻosi ai ke fakamāʻopoʻopo ʻi he ko e kuini ʻosi hē ia he 12. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke tau tōmui ki ai, ke Fiemaʻu ke tau muʻa ki ai kae hāʻele mai ki. Ko ia ko e fakamolemole atu, ko e ʻolunga 11 ē. Fakaʻosiʻosi mai ʻa ʻetau feʻiloaki. Tau teuteu ki ai, ka tau fononga ki Saione. Hāʻele mai e Taʻahine Kuini he kahaʻu. Ka ke fiemaʻu ke hāʻele mai e Kuini ka tau ʻalu. Mālō ʻaupito. Kiʻi faingamālie pē ke tau feʻiloaki, mo kātaki ʻo feʻiloaki fakavavevave pē kae tau teuteu. Ka tau fakahāʻele e meʻa fakaikiiki ʻi Saione, tau tali atu he hāʻele mai e Taʻahine he 12. Mou kātaki pē ʻo fakatokangaʻi ange, ko ʻene meʻa mai pē fahu ʻo feʻiloaki, ko ʻetau tāpuni ia ka tau feinga ke tau ʻalu ki Saione. Kuo lava ʻetau feʻiloaki, kae teuteu e meʻa fakaʻeiki ke tau fakahāʻele atu ki Saione. Faʻahinga ko ena ʻoku ou fiemālie, mou muʻomuʻa atu ki Saione, kae toki fakahāʻele atu e meʻa fakaʻeiki. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻAlu atu au, tau lava. Pea ʻosi ia, ʻa ia. Thank ʻOku folofola mai ai ko Sīsū, ko au pē ko e toetuʻu pea mo e moʻui. Ko ia ʻoku tui pīkitai kiate au, neongo kuo pekia, ka te ne moʻui pē. ʻIlonga ia ʻoku moʻui mo tui pīkitai kiate au, ʻe ʻikai ʻaupito te ne mate ʻo taʻengata. He kuo u ʻilo ʻoku moʻui ʻa hoku koeli, pea te ne tuʻu mai he funga efu kimui. Pea hili ʻoku pili hono ʻaonga pehē, ka ko ia ai pē ha kakano te u mamata ki he ʻAlo, ʻa ia te u mamata ki ai ʻoku ne kau mo au. Pea ko hoku nimā ʻe sio ki ai, pea ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu mo kitautolu ha meʻa ki māmani. Koeʻuhi foki, ʻikai te tau lava ke ʻalu mo kitautolu ha momoʻi meʻa. Ko Sihova naʻa ne foaki, ko Sihova kuo ne toʻo atu, kae mālō ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻĒmeni. Folofola himi ʻuluaki, ʻa e lotu mo e fakafetaʻi, fakahekeheka e tamai ʻofa, tamai fiefia ko eni, Joeli Fusimāloa, 559, folofola himi mo e Molomona 19. Ka matangi ʻo peaua, tahi he moʻui ia, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu ʻo hono nima, te ne fufū au, te ne fufū hono ʻao nima. Te ne tuku ke u mamahi, te ne kiʻi ʻi Sinai. Ko e ʻofa kuo lahi, ʻofa fakaetamai, te ne fufū au hono ʻao nima. Feinga hoku ngaahi fili, tōtōivi ʻa Sētane. Kae liliu pē ʻEiki ke lelei kotoa pē, te ne fufū au hono ʻao nima. Fakamamahiʻi au ʻe he ʻOtua, tauhi ʻene tamasiʻi, te ne fufū au hono ʻaofi nima. Tau folau ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata, ʻAfiona ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻAho ni ʻoku fokotuʻu mai ʻe he mālie ʻo e fai Saame ke mau hiva ʻaki ha hiva foʻou ki he ʻAfiona. Pea ko ʻemau fakatahataha mai ʻo lōnuku ʻi ho ʻao ʻi he houa ni, ʻoku mau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou. Ko e hiva mālie, ʻikai ko e hiva ia ʻo māmani, ka ko e hiva ia ʻo ʻitāniti. Fakafetaʻi ʻemau loto ki he ʻAfiona. Meʻa heni e Taʻahine Kuini, Lord Fielakepa mo houʻeiki. Meʻa heni e Tangataʻeiki Palesiteni, Palesiteni Mālōlō, kau tangataʻeiki faifekau. ʻOku ʻi heni e kakai kotoa pē ʻoku nau mēmipa ʻi he falelotu Senituli. ʻOku nau ʻi heni. Pea ʻi ai ha niʻihi ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, ʻoku nau moʻua pē he ngaahi fatongia. Ka ko kinautolu ʻi Tonga ni, mo e tapa kotoa pē ʻo māmani, ʻoku toka mai honau loto ki he falelotu Senituli ʻi he houa ni. He ko e taʻanga mālie ʻo e ʻaho ni, ko ʻemau fakahekeheka ʻa e folau ko eni. Ko e kiʻi tamaioʻeiki ko Liueli Fusimālohi naʻa mau maheni pea mo e hingoa ko ia. Ko e tamaioʻeiki mālie. Naʻe mālie pē ʻene kiʻi tupu hake mo ʻene moʻui. Mālie he fāmili. Ko hono kiʻi hala fononga naʻe mālie pē feituʻu naʻe foufou holo ai. Naʻe mālie ʻene toʻo fatongia ʻi hono talēniti mo e mafai naʻe tāpuakiʻi ʻe he ʻAfiona. Naʻe mālie ʻene fakahoko fatongia ʻi he loto fale ʻo e fāmili, mo e fāmili tānaki mai. Pea mo e ngaahi kulupu kotoa pē naʻe kau ki ai, naʻa mau fakamoʻoni ki he mālie ʻo e kiʻi taʻanga ko eni. Naʻe fatu pē pea mei langi na. Ko e fakamuimui taha eni ʻoku mau ʻi heni pea mo e faiako kae ʻumaʻā e pule mo e timi ʻa e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa. ʻOku nau lava mai ke fakamoʻoni ki he mālie ʻo ʻenau toʻo fatongia. Ko e talanoa ia ʻo e ʻaho. Kae fakatautau mai ʻenau mālie ki he tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ne fakahinohino mai, ko e mālie ʻoku ʻikai ke ngata pē ia ʻi māmani. Ko e mālie ʻoku ʻikai ke ngata pē ia he malaʻe ʻo e talēniti fakaʻaliʻali. Ka ko e mālie ʻoku ʻomi ia ki he falelotu Senituli, ʻomi ia ki he ʻao ʻo e ʻAfiona, ke hiki ai ʻa e mālie mei māmani, mo e mālie mei he tangata, mo e mālie ki he ʻAfiona. Pehē ʻEiki, fiefia homau loto ke fakamālō atu. He ʻoku melemo kotoa pē ʻa e faingataʻa mo e mamahi ʻi he kau mai ʻa e ʻAfiona. He ʻoku mau fakamālō, ʻoku mau ʻi heni ke fakaongo e koloa folofola kuo teu ʻe he tangataʻeiki palesiteni, ke fai ʻaki ʻemau fakamāvae, pea te mau hoko atu ki ai, pea mo e talanoa mālie ʻo e moʻui ʻa e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku mau fai pē lotu ni mo e fiefia ke fakafetaʻi atu ki hoʻo ʻAfio, naʻe ʻi ai e kiʻi tamaioʻeiki pehē ni ʻi homau lotolotonga. Hala fononga ʻene moʻui, mau fiefia neongo ʻoku ʻi ai e ngaahi kupu felālāveʻi ʻoku faingataʻa ke mau nofo fakataha hifo ʻi he falelotu Senituli, ke mau fakafetaʻi fakataha atu ʻi he houa ni. Ka ʻoku fakafaingamālie ʻe he fakalakalaka ʻo e tekinolosia ke mau lava pē ʻo kau fakataha ʻi he ope, ʻi he fakafetaʻi mo e fakamālō atu koeʻuhi ko e tamaioʻeiki ko eni. Tāpuaki e uitou, tāpuaki e faʻē, tāpuaki e ngaahi tokoua, ngaahi tuofāfine, fānau, ʻulumotuʻa kae ʻumaʻā e fahu. Pea ko kimautolu eni heni ʻEiki, ʻoku mau lotu atu. Ko e tokonaki lelei kuo teu ʻe he tangataʻeiki palesiteni, fakanofonofo atu kimautolu, ke mau kei mālieʻia kotoa pē ʻi he hiva foʻou mo e taʻanga kuo tuku ʻe he ʻEiki ʻi homau lotolotonga, fai ai ʻemau fakalaulauloto ʻi he houa ni. Tāpuaki mai maʻamautolu, pea ke kei muʻomuʻa, toka mai ha hala lelei mo feʻunga, ka mau muimui atu ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko ia homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. fakaheka folau ʻa Setuata Sam Senituli. ʻOku toʻo ia mei he 90 e ngaahi Saame. Ko e Saame ʻa Mōsese, ko e tangata ʻa e ʻOtua. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua, ʻio, talu mei muʻa ʻo lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻa ʻĀtama, foki mai. He ko e taʻu ʻe 1000 ʻi ho vakai ʻoku hangē ko e ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukaʻi musie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi, tuʻusi hifo pea mae. Ko ho houhau ʻoku mau ʻosi ai, pea mau moʻu tāfuʻua ʻi ho tuputāmaki. ʻOku ke fokotuʻu ʻemau ngaahi hia ʻi ho ʻao na, ko ʻemau ngaahi meʻa fufū ʻi he maama ʻo ho fofonga. He kuo pale homau ngaahi ʻaho kotoa pē ʻi ho houhau, ʻoku mau fakaʻosi homau ngaahi taʻu ʻo hangē ha talanoa ʻoku lau. Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. Pea ko hoto vīkiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave, pea tau puna. Ko hai ʻoku ne ʻilo hoʻo houhau, hono mamafa, pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo ho ngeia? Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ka mau utu mai ha loto poto. Liliu, ʻEiki, kofutu, ʻo lolo, telia hoʻo kau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ke ʻi pongipongi ʻaki hoʻo ʻaloʻofa, ke mau malava mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa mo e fualoa ʻo homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu kuo mau fehangahangai mo e kovi. Ke hā hoʻo ngāue ki hoʻo kau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau kuo lave langi. ʻIo, ke ʻiate kinautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua, pea ʻai ke tuʻu maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. Toko ua ʻetau lēsoni, mei he ʻuluaki ʻipiseli ki he kakai Kolinitō, 15 ʻo e vahe. Ka ko eni, kuo fokotuʻu ʻa Kalaisi mei he pekia, ko e polopolo ʻo e faʻahinga kuo mohe. He ko e meʻa ʻi he fou mai ʻa e tangata ʻa e mate, ʻe fou mai ʻi he tangata foki ʻa e toetuʻu ʻo e pekia. ʻIo, hangē tofu pē ʻoku mate kotoa pē ʻia ʻĀtama, pehē foki ʻe fakamoʻui hake kotoa pē ʻia Kalaisi. Ka ʻe takitaha ʻi hono vāhenga. Ko e polopolo ko Kalaisi, hoko ia kinautolu ʻoku ʻo Kalaisi, ʻo fai ʻene hāʻele mai. Toki hoko e ngataʻanga ʻo tukuange ʻe ia ʻa e puleʻanga ki he ʻOtua, ʻio, ki he Tamai, ʻo ka kuo ne fakakaʻanga ʻa e pule kotoa pē, mo e tuʻunga kotoa pē, mo e mālohi. Kuo pau pē ke ne hau, kae ʻoua ke ne tuku ʻa e fili kotoa pē ki hono lalo vaʻe, tā kuo fakakaʻanga mo e fili fakamui ʻa mate. He ʻoku lau, naʻa ne tuku ki he lalo vaʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai nai ha taha te ne pehē, ko e hā e anga ʻo e fokotuʻu ʻo e pekia? Ko e hā e anga ʻo e sino te nau haʻu mo kinautolu? ʻA e siana taʻeloto, naʻa mo e meʻa ʻoku ke tō ʻe koe ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. Ko e meʻa ʻoku ke tō, talaʻehai ke tō ʻa e sinoʻi meʻa te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe, ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, taha e kakano ʻo e tangata, kae taha kehe ʻa e kakano ʻo e manu, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe ʻa e kakano ʻo e ika. ʻI ai foki ʻa e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani. Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. Taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe ʻa e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, faikehekehe ʻa e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia. ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teungaʻi. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai mo ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi, naʻe hoko e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko e ʻĀtama kimui, ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata, ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. ʻIlonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā hokosi e ʻauha taʻefaʻaʻauha. ʻE, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi fakamui ʻa e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Ka ko kitautolu ʻe liliu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ke ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē ho ikuna na? ʻE mate, ko fē ho huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻene tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ai, siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu taʻengāue, ʻo mou tupulekina maʻu ai pē ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki, ʻi hoʻomou ʻilo ni, ko e meʻa ki he ʻEiki, ko hoʻomou fakaongosia, ʻoku ʻikai ko e laufānō ia. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga ʻi he tala fakatapu kuo fakahaofaki, Saione, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻa e konga ko eni ʻo e polokalama. ʻUluaki, ko e foaki ʻo e meʻaʻofa ia mei he ʻAlifeleti Mone Foundation ki he fāmili. Ko e konga hono ua, ʻe fakahoko mai ai ʻa e piokalafi ʻo ʻIueli Fusimālohi pea mei Palo Alto, San Francisco, California, USA, ʻe Falemei Fusimālohi Fangalahi. Ko e faingamālie ko eni, ʻoku ou fakaafeʻi atu ʻa Tēvita Fusimālohi, ke fakafofongaʻi mai muʻa e fāmili. Pea ʻoku ʻi heni ai ʻa e Palesiteni Mālōlō, Faifekau Toketā ʻAlifeleti Malakai Mone, ke ne foaki atu ʻa e himi, mo e Tohi Tapu, pea mo e tohi fakafeangai, ke tokoni atu ki hoʻo lau folofola fakaʻaho maʻa e fāmili, pea mo e tauhi mai ʻo hotau Saione, ʻo hangē ko ia naʻe fai ʻe Liueli Fusimālohi. Mālō ʻaupito e fetongi ʻo e Setuata ʻo e Siasi. Mālō ʻaupito, ko e konga hono ua, ʻe fakahoko atu ia ʻi he ʻata, lea, ʻe fakahoko atu pē ia mei San Francisco, ʻofefine ʻo Liueli Fusimālohi, ko Falemei Fusimālohi Fangalahi, ʻa ia te ne ʻomi ʻa e talanoa ʻo kau kia Liueli. Mālō ʻaupito. Tapu mo e mafi ʻo e ngaahi mafi. Tapu mo e talamalu kakato ʻo e pangai ʻo e lotu. Fakamolemoleʻi ange au, kae ʻatā muʻa ke u fai ha kiʻi talanoa fakaʻosi ki he moʻui siʻemau tamai ʻofa, ko Liueli Maʻafu Lafoe Vunipola Fusimālohi. Ko Liueli Maʻafu Lafoe Vunipola Fusimālohi, naʻe fanauʻi ia ʻi ʻOhonua, ʻEua, he ʻaho 23 Tīsema, 1964. Ko ʻene fineʻeiki ko Tupou Hinave ʻo ʻOhonua, ʻEua. Pea ko ʻene tangataʻeiki ko Sione ʻOfahemoʻoni Vunipola ʻo Kolovai mo Longolongo, Poto he Laukau. Naʻe lautohi faka-Sāpate ʻa Liueli ʻi he falelotu fakamanatu ko Feʻiloakiʻanga ʻo ʻOhonua, ʻEua, ʻo hoko atu ai ʻene moʻui lotu mo fakalaumālie. Naʻa ne hū foki ki he lautohi puleʻanga ʻa ʻOhonua, ʻEua, ʻo ne maʻu faingamālie ai pē ke hū ki he Kolisi Hōfangahau, kimuʻa pea ne hiki mai ki he Kolisi Vaolōlō. Ko siʻono hala fononga he teuʻi ki he maama fakaʻatamai, Ne fai pē mei he ngaahi ʻapi ʻo e siasi. Naʻe kamata foki heni ke mafoa mai ai hono talēniti ʻakapulu. Naʻe maʻu faingamālie ʻa Liueli ke ngāue he ngaahi ngāueʻanga kehekehe, ʻo kamata he Tetatua, pehē ki he Potungāue Vai ʻa Tonga he 1990. Naʻe ʻi ai foki e ngaahi talēniti makehe ne manako ki ai, hangē ko e vaʻinga ʻakapulu. Fuofua hū ʻa Liueli ki he timi fakafonua ʻa Tonga ʻi he World Cup ʻi Nuʻusila pea mo ʻAositelēlia ʻi he 1987. Taimi tatau pē naʻa ne hoko ko e faiako ki he timi tautau toko fitu, timi under 20, timi under 21, Tautahi, kae pehē foki ki he timi ʻIkale Tahi. Ko e under 21 naʻe faiako ai, naʻa nau maʻu ai ʻa e ipu ʻi heʻenau feʻauhi ʻi Fisi, Haʻamoa pea mo Tonga. Hoko ko e faiako ʻi he timi Tautahi ʻi he 2008. Pea nau ikuna ai ʻa e feʻauhi ʻo ne ʻomi ai ʻa e sila Pacific Rugby Cup. Hoko ko e faiako tautuaʻa ʻi he 2007 ʻi he timi ʻIkale Tahi, ʻo nau qualify hangatonu ai ʻa Tonga ki he World Cup toʻa. Naʻa ne kamata vaʻinga ʻi he timi ʻIkale ʻo Kolomotuʻa. Pea naʻa ne fakafofongaʻi foki ʻa e kalapu ʻo Kolomotuʻa ki he fakataha ʻa e Poate ʻAkapulu ʻa Tonga. Naʻe hanga pē ʻe hono talēniti ʻo ʻave ia ke ne mamata ʻi he ngaahi tapa kehekehe ʻo māmani, hangē ko ia ʻo South Africa, Pilitānia, Falanisē, Siapani, Hong Kong, Potukuale, Pulukālia, South America, ʻAositelēlia, Nuʻusila, Fisi, kae pehē foki ki Haʻamoa. Naʻa ne vaʻinga ʻi he timi hau ʻa Kolomotuʻa ʻi he 1989. Naʻa ne hoko foki ko e faiako ʻi he timi hau ʻa Kolomotuʻa ʻi he 1996. Pea ko e ʻaho fakatupu eni ʻene faiako ʻi he timi hau ʻo e senituli ʻa e ʻIkale ʻo Kolomotuʻa ʻi he 2021. Naʻa ne maʻu hoa foki ki hono hoa ʻofaʻanga ko Mele Vavaʻatau Niupalavu ʻo loto Kolomotuʻa he ʻaho 10 ʻo Mē 1989. Naʻe fakakoloa kinaua ʻe he ngaahi tofiʻa ʻe toko tolu. Ko e lahi, ko e foha ko Anthony Mahumahukoa Fusimālohi. ʻOku ne maʻu hoa kia Fisiʻihone Hafoka ʻo Veitongo. Ko e fika ua, ko e kiʻi finemotuʻa ia ʻoku fakahoha, Falemei Fusimālohi Fangalahi. Maʻu hoa kia Jonathan Fangalahi ʻo Fātumu ʻo Tekiu. Pea ko e siʻisiʻi, ko e foha ko Sioeli Fusimālohi. ʻA ia ʻoku maʻu hoa kia Tupouʻahau Maxine Tupou ʻo Palo Alto, California, USA. ʻOku ʻi ai foki mo e fanga makapuna ʻe toko hiva. Ko Doris Marion Fangalahi, Sampeni Fusimālohi, Liueli Junior Fusimālohi, Kesomi Junior Fusimālohi, ʻAsipeni Junior Fangalahi, Timote Fangalahi, Tēvita Tamataʻane Niupalavu Junior Fangalahi, Jeremiah Fusimālohi, mo Ann Sirimoana Junior Fangalahi. Ko Liueli ko e tangata malanga hoko ʻo e Siasi ʻo Kolomotuʻa mo e Falelotu Senituli. Ko e mēmipa moʻui ʻo e hiva ʻa Kolomotuʻa. Ko hono manako pea ne mamahiʻi foki. Naʻa ne toe hoko ʻoki ko e pule hiva ʻi he ngaahi taʻu lahi foki. Ko ʻene mālōlō ko eni ʻoku ne kei hoko ko e failautohi, setuata tokoni, pehē foki ko e pule ifi. Ko ʻene himi manako ʻa e 569 e himi. Ka matangi mo peau tahi he moʻui, te u hūfanga he ʻOtua ʻi he malu hono nima, he te ne fufū au hono ʻaofinima. Naʻe mavahe mai ʻa e hoa Faʻanga Liueli he kumi faingamālie ki he fonua ni, ke fua atu e kavenga ʻo e fāmili ʻumaʻā ʻa e moʻui. Kae nofo pē ʻa Liueli ʻo tauhi kimautolu, pehē foki e fāmili mo e kāinga. Kuo mau lalahi ʻo tatā maʻu hono fāmili, pea kumi mo e moʻui ʻo mau ngaahi fāmili. Ko e tamai fakangalongataʻa ʻene moʻui fiefia, ʻa e fotungofua, ʻikai ke ne loto ke mamahi ha taha. Ka mau ka fakataha, ka mamahi, te mau fiefia pē hono hanga ʻe Liueli ʻo fakafiefiaʻi kimautolu. Pea ʻoku manatu ki ai ʻa e fāmili mo e kāinga, pehē ki heʻene fānau vaʻinga. Ko e tangata matakāinga, pea ʻofa ʻi hono fāmili, pehē ki he kāinga foki. Naʻe tā tokolahi ʻene folau mai ki ʻAmelika ni ki hono hoa ʻo Faʻanga. Pea ʻikai toe ha ʻuhinga kehekehe ʻene ngāueʻaki ke foki ai ki Tonga. Tā koā, ko e uho ʻene moʻui ke foki ʻo fakahoko hono fatongia fakalotu ʻi he ngāue maʻa e siasi, pehē ki hono kolo ʻofa. Ko ʻeku tatali ē ke ngofua e fefolauʻaki, kae haʻu, kae tā. Ko e ʻikai ko e ngofua pē ʻo e folau ki ʻitāniti kuo mavahe mai. Liueli, ko e hā ha meʻa te mau fai? Ko e hā haʻo fatongia? Ko eni ʻoku mau fakaongoongo atu. Folau ā Liueli, ko e ikuna ʻo e fatongia maʻa kimautolu fāmili masiva, maʻa e kāinga, pehē ki he fonua, ʻa e kolo, ko Kolomotuʻa. Folau ā, folau ā, muʻomuʻa atu, talamai ā, te ke toe foki mai. Ka ko kimautolu, te mau feinga ke molomolomuivaʻe atu. Ko e pekia eni ʻa Liueli, kuo kakato hono taʻu 57, māhina ʻe valu. Toka ʻi he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. Leveleva e malanga, kae tatau atu. Folau ā Liueli Maʻafulafoe ʻUnipola Fusimāia. Mate he ʻofa atu. ʻOfa eni ke tau toe hiva ai. 624 eni, ʻo meʻa ke tau hiva. Siʻi kāinga ongosia, he fononga ki he langi. Fai pē homou fatongia, ʻoua ʻe nofo pē mo tangi. Siʻi ko e leʻo ʻo e ʻEiki, ʻoku fanafana mai. Te mou mālōlō ki langi, ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. ʻEiki ke taki atu. ʻOua ʻe fiu he faingataʻa. Lau ʻa e tohi ʻo manatu ki he kau fononga mo. Nau maʻu e talaʻofa, nau ngāue pekia ai, nau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Mālō ʻEiki hoʻo ʻofa ʻi he kakai mamaʻo fau. ʻAlu, ʻalu pē ʻi mala, toki tau ki he monū. Ka ʻaloʻalo ai pē ke mau lave pekia ai, ke mau mālōlō ki langi ʻi he ʻapi ʻo e Tamai. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kaeʻumaʻā e fale fakamanatu senituli ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu ki he pekia ko Liueli Maʻafu Lafoe Fusimālohi. Tapu ki Heʻene ʻAfio ko Tupou Ono, kaeʻumaʻā Kuini Nanasipauʻu, Fale ʻo Tupou. Tapu Lord Fielakepa, kaeʻumaʻā Tēvita Mano Pangai, houʻeiki ʻo hotau falelotu ni. Lady Nuku, kaeʻumaʻā Lady Tango Vaonukunuka, mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tapu ki he kau ʻAtoa, kaeʻumaʻā Tafakula, mo Haʻa Matāpule. Tapu ki he Sekelitali Lahi, kaeʻumaʻā e ʻOnalepuli Palesiteni mālōlō, kau faifekau, kau tauhi lotu. Tapu ki he fahu, kaeʻumaʻā e ʻulumotuʻa, kaeʻumaʻā e fānau mo e fakamakapuna, fāmili mo e kāinga. Tapu ki he kau tau fakafonua kotoa pē ʻo e faiva ʻakapulu ʻi he fonua ni, tatau pē Tonga pea mo Kolomotuʻa. Tapu ki he pule fakavahe, kaeʻumaʻā e fakafofonga Fale Alea, Tongatapu ʻuluaki, kau fakafofonga Fale Alea. Tapu ki he faifekau ʻo Kolomotuʻa, kaeʻumaʻā e kau sētuata, kau hiva, kaeʻumaʻā e falelotu senituli, Kolomotuʻa mo Kolofoʻou. Kātaki kiate au ke fai e fatongia, ke fai e akonaki, ke fakamavaeʻaki pea mo e sētuata lelei ko eni ʻa e falelotu Senituli. Kimuʻa ia ʻoku ou fakafofongaʻi ʻa e ʻofa ki he uitou kae ʻumaʻā e fānau, fakamokopuna ko Mulina. Pehē foki kia Vāloa kae ʻumaʻā e kāinga mei ʻEua. Pehē kia ʻAna mo kimoutolu mei Longolongo, ʻumaʻā Kolovai. Mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku fekauʻaki. ʻOfa ke ke tauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakakoloa mai ha nonga mo ha fiemālie. Ne feau e mamahi ʻo e māvae mo e foha ko eni. Kae ʻumaʻā ʻa e tokotaha ʻo e loto fale ʻo e fāmili pea mo e siasi. ʻOku mau lotu ke hoko atu ʻa e nonga mo e fiemālie ʻoku maʻu ʻe he tatau ʻa e Tamai kotoa pē. Ke ne maluʻi hotau loto mo ʻetau ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Pea ke pehē foki ke toka ʻene melino mo ʻene nonga ʻiate kimoutolu. Ko e faingamālie ko eni ke fakamālō atu ʻaupito, Taʻahine Kuini, mālō hoʻo fakakoloa e ʻapisia hotau falelotu ʻo Saione. ʻOku monūʻia e ongo fāmili maʻu faingamālie ke tau kau fakataha, fakamāvae pea mo siʻi Liueli. Teʻeki ke fai ʻeku malanga, ʻoku ou tomuʻa kole fakamolemole atu, ka ʻi ai ha konga malanga ʻe hangē ʻoku kiʻi tō ki tuʻa, ko Liueli pē ia. Kapau ʻe ʻikai ke tau fiefia he hoʻatā ni, ʻe ʻita Liueli ia. Ko ia ʻoku ou fakaʻapaʻapa lahi ki he fāmili, kae fai pē ki he akonaki ko eni. Ko e folofola, Saame 30, veesi 4 mo e 5. Hiva saame kia Sihova, ʻa ʻene kau lotu. Fakamālōʻia hono ongoongo toputapu. He ko e kemo ʻa e fuoloa ʻene tuʻutāmaki, ka ko ʻene ʻofa ʻoku lāumoʻui. ʻE haʻu efiafi mai ʻa e tangi ke tau mohe, ko e pongipongi ke tau mavavae. Talaʻanga ko eni ko e fakamālō loto houngaʻia kia Sihova. He kuo hanga ʻe Sihova ʻo hamusi mo fakahaofi ʻa ʻene tamaioʻeiki mei hono ngaahi fili. Fakahaofi mei he mamahi mo e mate. Koeʻuhi naʻe fai tōtōaki ʻene tautapa ke ʻaloʻofa ʻa Sihova kiate ia. He kuo ʻofeina ʻe Sihova ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea ʻoku fai ai ʻa e Saame ko eni mo e fakafetaʻi. Pea ʻoku mahino ai ʻa e meʻa ʻe ua. Ko e tauhi kia Sihova, mo e tauhi mai ʻa Sihova, ʻoku ʻi ai ai pē ʻa e tuputāmaki mo e ʻofeina. Ka ko e tuputāmaki, ko e kemo pē. Haʻu efiafi pē tangi ke tau mohe. Ko e ʻaloʻofa ʻoku lāumoʻui ia. ʻOku tolonga ia ʻi he moʻui kakato ʻa ʻene tamaioʻeiki. Pea ko e meʻa lelei ia ki he faʻu Saame, ke fakataimi pē ʻa e mamahi mo e tuputāmaki. Taumaiā ʻe lava ke langilangiʻia ʻa Sihova ʻo kapau ʻoku tau mamahi mo tau ʻita. Kae lahi ange ʻene ʻofa, lahi ange ʻetau fiefia, pea lahi ange e faingamālie ke langilangiʻia ʻa Sihova ʻi heʻetau meʻa ʻoku fai. Ko e talaloto ia ʻoku fili ko e veesi malanga ʻo e ʻaho ni. ʻI hoʻo ʻofa, ʻa Sihova, naʻa ke ngaohi hoku moʻunga ke kaukaua. Naʻa ke fufū hoku fofonga pea u puputuʻu. Ka kuo ke liliu ʻeku tangilaulau ko e meʻa ke u meʻe ai. Kuo ke vete hoku tauangaʻa ʻo noaʻi ʻa e fiefia lahi. ʻE Sihova ko hoku ʻOtua, te u fakafetaʻi kiate koe ʻo taʻengata. Ko e mamahi ki he fatu Saame, ko e māvae ia mo e ʻOtua. Ka ko e fiefia mo e mavava, ko hono fakahaohaoa ia. Lea pē ki ai ʻa e ʻaposetolo ʻa Paula, pea ko eni, tuku ke fai ʻe he kātaki ʻene ngāue ke haohaoa, koeʻuhi ke mou haohaoa mo tuʻu kakato ʻo taʻemasiva ʻi ha meʻa. Kiʻi fakakaukau mahuʻinga ʻo e fakamāvae ko eni. Ko e fiefia ʻoku langilangiʻia ai ʻa e ʻOtua. Pea ka tuputāmaki ʻa e ʻOtua, ko e kemo pē. ʻE lahi ange pē ʻene finangalo ke tau fiefia. Ka ʻoku ou tui ko e talanoa pē ia ʻo Liueli. Pea ʻoku ʻikai ke puli ia ha taha ʻi he falelotu Senituli pea mo Kolomotuʻa, ʻa e meʻa ʻoku ou ʻuhinga ki ai. Pea anga fakamāʻopoʻopo ʻene moʻui, ko e tokotaha naʻe ʻofeina ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange hono faingamālie ke lahi ange ʻene vavava mo ʻene fiefia, koeʻuhi ke langilangiʻia ʻa e ʻOtua ʻi heʻene fai ke fakahaohaoa ia pea mo ʻene moʻui. Lau pē ki ai ʻa e poto, ʻoku maʻu ʻa e fiefia kakato ʻi heʻete tangata kakato. Pea ko e tangata kakato ʻi heʻete mātuʻaki fakaʻotua ʻa hoto anga ʻi he moʻui ko eni. Ko Liueli Fusimālohi ko e tamaioʻeiki naʻe fononga ʻene moʻui ʻi he vaʻa hala tatau pē mo ia ʻoku fononga ai ʻa e kakai, ko e kakai falala ʻOtua. Kakai falala ʻOtua ʻi ha feituʻu te nau aʻu ki ai, neongo ʻoku pakuka ʻa e potu ko ia, ka te nau ala liliu ʻa e toafa tangi ke hoko ko e ngaahi pupunga matavai. ʻE moʻui mo lanu mata hono ʻakau pea fua mo fiefia pea moʻui ai ʻa e tokolahi. ʻOku pehē pē ʻa e feangai ʻa e ʻOtua pea mo Liueli, ʻo ne hoko ai ko e fakakoloa ki he fāmili, kae ʻumaʻā e fonua pea mo e lotu. Talanoa e fānau mo e fiefia e fāmili, tupu hake ʻa Liueli. Naʻe manako pē ia ʻo makehe ki he sikoti mo e vaʻinga. ʻOku ou tui naʻe foki mai pē mei ʻEua, nofo mai pē mei Kauhala. ʻOku ou tui mahalo ko e kamataʻanga ia ʻene manako ki he vaʻinga, ko e faʻa tali pulu he kau vaʻinga ko ē ʻi Kauhala. Pea nofo ai pē ʻa Liueli ʻo fakalakalaka mei he kiʻi meʻa pē ʻi he loto fale, kiʻi meʻa pē ʻi he kaungāʻapi, ʻo tupu ai ʻa Liueli ʻo aʻu ko e meʻa ia ʻa e fonua, ko e meʻa ia ʻa e lotu, ko e meʻa ia ʻa e fiefia mo e mavava mo e langilangi ʻo e fonua. Naʻe aʻu pē ki ai ʻa Liueli. Neongo ko ʻene kiʻi kamata, naʻe kamata siʻisiʻi pē ʻi ʻOhonua. Pea hiki mai he scholarship mei Hofangahau ki Vaololoa. ʻOku lumalumaʻi pē foki ʻa Liueli e fāmili ko ē mei ʻEua. Ko ʻene hū ki Vaololoa, ko ʻene tohi fakaongoongolelei mei he Lautohi Faka-Sāpate. Ka toe fēfē, ko e kiʻi ako pē ia naʻe lava. Kapau pē naʻe sai e kau faiako ʻa Vaololoa he taimi ko ia, naʻe poto pē ʻa Liueli. ʻOku ʻi ai e ongo faiako ʻe ua ʻa Liueli ʻi Vaololoa heni, ko Poha Haupau pea mo Sione Haukinima. Kae mālie, naʻe ʻikai ʻuhinga ʻa Liueli ia ke ʻalu ia ʻo māʻolunga mo maʻu mataʻitofe, kae fofoaʻi ʻi heʻene kiʻi hū ki he vaʻa lōloa, ʻa hono taleviti ʻakapulu. Au ʻeke ange kia Naʻati, naʻe hū fakakū ʻa Liueli ki he vaʻa lōloa. Talamai ʻe he setuata, tapu naʻe hū ʻa Liueli, tau naʻe mate ai ʻa Kolise. Ka naʻe fakalakalaka ʻa e meʻa kotoa pē naʻa ne fai, mo e meʻa kotoa pē naʻe ʻofa ai, mo e meʻa kotoa pē naʻe tuku ai ʻa hono loto mo hono laumālie, koeʻuhi naʻe ʻofeina ia ʻe he ʻOtua ʻo fakalahi ʻaki hono ngaahi talēniti, ke fakalahi ʻaki e ngaahi tāpuaki ʻo e kakai naʻe ʻofa mo tokangaʻi ia. ʻOku ou tui ʻe talanoa lelei kau tau fakafonua ʻi he tafaʻaki ʻe taha ʻo Niue. Ko e ʻakapulu ʻena kolomotuʻa, Kutusi, ko moutolu, ʻi ai pē hoʻomou talanoa kia Niue. Pea ʻoku lahi pē mo e talanoa ʻa e kau hiva, ʻoku lahi pē mo e ngaahi talanoa kehekehe. Ka tau fakakaukau ange mo fakakaukau ki he kiʻi foufou hake ʻa Niue ʻo ʻalu ʻakapulu, aʻu ki he tumutumu, faiako, vai. Haʻu ki he hiva, haʻu solo ʻi Saione. Kau he ngaahi meʻa kotoa pē ʻo e moʻui. Ko e kiʻi fuakau pē ia naʻe mohu tāpuaki, pea tupu lelei, pea ʻofaʻi ʻe he ʻOtua, pea fua, pea matala, pea ʻoku manongi pē ʻa e kiʻi moʻui ʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni. Toki fakalau mai he fānau, Pilitānia, South Africa, Falanisē mo fē fua. Hai ʻa tautolu mo ʻetau kiʻi tāpuaki ʻoku tau lava ʻeva ʻi māmani. Lava pē ia ʻi Niue. Pe naʻe fēfē, ka naʻe lava ʻe Niue ia ʻo tuʻu muʻunga. Pe naʻe hoko hono hingoa ʻoʻona ko e hingoa lelei. Ko e ngaahi ikuna, ko e ngaahi ipu, ko e ngaahi meʻa kātoa pē. Ko e kiʻi fuakau moʻui lelei pē ʻa Niue. Naʻe tō pē ia he loto fale ʻo e kelekele lelei. Pea ohi ʻaki pē ia ʻe he kaungāʻapi pea mo e siasi, pea mo e lotu lelei, pea tupu lelei ai pē ʻa Niue. Pea tau fiefia he ʻaho ni. Naʻa pehē naʻe mālohi kotoa pē ngaahi timi naʻe faiako ai. Talanoa he konisela Siamane Sāpate. Naʻa ma ō mo Liueli ki Falanisē he tautau tefito. ʻUluaki tau pē mau tau mo Lomenia foki. ʻI he efiafi ko ē mau ʻoange fetuʻutaki he kōmiti ʻakapulu ʻa Tonga ni. Ko hoʻomo foki mai pē ko ena ʻo hoko homou ʻapi. Talanoa ia ʻa Carl Schenck. Tuʻa hoko pē, ʻalu pē ʻa Liueli. Mo e Saame ia, kapau ʻoku ʻi ai ha tuʻutāmaki, ko e kemo pē. Ko e ʻofa ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku lau moʻui. ʻOku ʻikai ke lau taha ia, pe lau houa, pe lau taʻu, ʻoku lau moʻui. ʻOku ʻofa pē ʻa e ʻOtua ia, mei hono fanauʻi mai, ʻo aʻu ki heʻene pekia. ʻIkai kakato ʻeku malanga ka ʻoku leva ke u lave ki he ngaahi ʻa Liueli kau faifekau falelotu. Kapau te tau ʻeke kia Nauvai. Nauvai, ʻoku fiha hoʻo ʻita ʻaupito ʻe Liueli? ʻE talamai Nauvai, siʻi ʻe 20 ia. Ka tau ka ʻeke kia Siaosi Palu, talamai ʻe Siaosi, lahi ia he 50. Ka neongo ia, ko e tuʻutāmaki ko e kemo pē. Ko e ʻaho pē taha, ko e hingoa pē ʻo Liueli ʻoku telefoni ki ai ʻa e kau faifekau ʻo e falelotu. Pea ʻoku nau puʻi ʻa Liueli. Naʻa nau puʻi ha tangata kehe. ʻA ʻenau fai honau loto ki he kiʻi tamasiʻi ko ē. Ko e ngaahi setuata ko ē, ngaahi siasi ko ē, setuata pē taha ki he faifekau ʻe taha. Ko e setuata ʻa Liueli, setuata ia ʻe taha ki he faifekau ʻe fā. Ka fakauta ngai ka puʻi kātoa ʻe fā ko ē ʻa Liueli, ko e hā ʻene toe meʻa ʻe fai he ʻaho ko ia, ko e talangofua kakato pē ki he kau faifekau. ʻOku ou fakaʻamu pē ke mou siʻi fakamolemoleʻi ʻa Liueli. Tuku ange ʻofa ʻa e ʻOtua ke lahi ange. Ka naʻa tau fiefia kotoa pē e kau faifekau naʻe ngāue he falelotu ni, ki he kaungā ngāue pea mo Niue. ʻAlu e uaifi ki muli. Fekau ʻe Niue ke nofo ʻo tauhi ʻene ongo mātuʻa. ʻOku kei moʻui lelei pē ʻa Silia ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Ko e ʻofa ʻa Niue, ko e ʻofa ʻoku makehe atu ʻene tauhi ʻa e faʻē hono hoa. ʻO fakafetaʻi. Kiʻi fānau, ako Siaʻatoutai. ʻOsi māʻolunga e fakakaukau mo e vīsone ia ʻa Niue ki he fanga kiʻi mata ko eni ʻoku ne tauhi. Pea ko mātuʻa mo e fānau. Ka te fakaʻosi ʻaki pē meʻa ko eni, ʻoku tau fakafetaʻi kia Niue, ko e tangata tauhi fāmili lelei. ʻAlu e uaifi tau lahi, kei malu pē kovinānite. ʻAlu he ʻakapulu, he tour, he sipoti, ki fē mo fē mo fē, ʻoku ʻoho ai e fili, kei malu pē kovinānite. Naʻe tauhi ʻe Niue. ʻO aʻu mai ki he ʻaho. Mo fakamālō ʻaupito ʻaupito Niue. Taʻu eni ʻoku tokangaʻi ʻe he siasi ki he fāmili. Taku ke tā koe e sīpinga mātuʻaki mahuʻinga. Ke ako mei ai e toʻutangata ʻo e lolotonga ni pea mo e kahaʻu. Ki he meʻa ko e tauhi ʻo e fāmili. Mahino pē ko Niue ko e tangata ʻo e kolo. Kau he hiva. Neongo e kole pulapula pē ʻa Niue he taʻu kotoa ki he tōtuʻa kolomotuʻa, kau kau pē he ngoue. Kau he hiva holanga, hiva hunga. Ka faiva ʻIkale kau ai. Meʻa kotoa pē ʻoku longomoʻui pē ʻa Niue. Ka ʻoua naʻa tō ha afā. Ko hai ʻoku talitali ʻi fale hiva pea mo papai ʻa e kakai kumi hūfanga? Ko Niue. Ko Niue ʻe ʻalu atu ʻo taki mai kiʻi fānau, ʻo taki mai honau mātuʻa, ʻo fakahinohino ki he feituʻu ke nau tangutu ai, kae leva ke tolona e matangi pe ko e afā ko ia. Ko Niue. Pea kapau ʻoku holo e matangi ʻoku hengihengi, ko hai ʻoku ʻalu ʻo kumi holo ha meʻa ke maʻu meʻatokoni ai e kakai? Ko Niue. Ko Niue ia, ko e tangata ʻo e kolo. Tangata ʻo e fāmili, tangata ʻo e kolo. Pea ʻoku mate ʻofa kolomotuʻa e kiʻi tamasiʻi ko eni, ko Hinaʻanea. Ko e tangata ʻo e siasi. Ne aʻu ʻa Niue ki he tuʻunga tokoni sētuata lahi. Hili ia ʻene tāfafangu he ngaahi taimi, leʻo matapā he ngaahi taimi. Aʻu mai ki heʻene pekia ko eni ʻoku kei fai lautohi faka-Sāpate pē. ʻOku pehē mai ʻoku kau ʻa Niue ia he muʻa mai ki he lautohi faka-Sāpate ke talitali e fānau. ʻA e meʻa ʻoku tau feinga ke pusiakiʻi he ngaahi siasi e tokanga ki he fānau mo e lautohi faka-Sāpate. ʻIkai toe fakapuʻi ʻa Niue ia. ʻOku ne fai ʻe ia e ngāue ko ia ʻi he falelotu eni he ʻaho kotoa pē. He naʻa ne ʻalu ʻo ʻakapulu ʻo tau fakafonua mo ʻene faiako, ʻe ʻikai liʻaki ʻe Niue ʻa e houa lotu ʻi Saione. ʻE ʻā ki he ngaahi lotu hengihengi, ʻe haʻu ki he ngaahi lotu efiafi, ko e tangata maʻu lotu ʻa Niue ʻi Saione. ʻE masiva e kau maʻu lotu ʻi Saione, pea ongo ki he kau sētuata. Ko e taimi lahi te nau ʻalu ʻo tōmui mai pē, he ʻoku nau ʻilo ʻi hena ʻa Niue. Ke tāfafangu, ke vavava e matapā, ke lotu ʻa Saione. Naʻa ʻoku ʻi ai pē foki ʻene fanga kiʻi tōʻonga ke tau manatu pē ki ai. Ke tau haʻu pē ʻo sio hake ki he papa ko eni ʻoku tohi ai e himi, ʻoku ʻalu hifo e himi ʻuluaki ki he himi ua, ko Niue ia. Tau siʻi ʻofa ka fili ʻetau sētuata ko ia, ko e taimi ʻoku lau atu ai ʻe Niue e himi ke fokotuʻu, ʻoku kehe e fika ko ē mai he failotu mo e malanga, mo e fika ʻa Niue. Ka tau fiefia pē ai. ʻOku teʻeki ai tōmui ha malanga ki Saione. Ka ko e tali malanga naʻe ʻi ai ʻa Niue. ʻAlu ʻo siosio pē ʻa Liuele he uasi ʻo lave pē ko ē mau toe miniti ʻe 5, kamata talanoa ʻa Liuele. ʻOsi pē talanoa, hoko pē talanoa, talanoa. ʻOku siʻi toka mai ko ē malanga, ʻosi miniti ʻe 10, kei tali atu ʻa Saione, kei tali malanga, kei moʻuekina pē malanga ia ʻia Liuele. ʻOfa Liuele. Naʻe faʻa ui pē ʻe he konifelenisi e ngaahi kōmiti ʻoku ke kau ki ai. Ka ʻoku ke konifelenisi kakato maʻu pē koe ʻi he konifelenisi kotoa pē ʻi ho kiʻi fatongia. Ko e ngaahi kōmiti ki he ngāue fakalaumālie, ko e ngaahi kōmiti kehe, naʻe kau pē ai pē ʻa e hingoa ʻo Liuele Fusimālohi ʻi he taʻu kotoa pē. ʻO lahi ange ʻene hoko tangata malanga hoko. Ko e tofiʻa he malanga ʻa Liuele ʻi he tuʻunga ko eni, ʻa e vahevahe ko eni, fai akonaki fakalaumālie ia mei he folofola. Ko e hingoa Liuele, ko e hingoa ia ʻe taha ʻo e taulaʻeiki Mitiani ko Setelō. Ko Setelō ko Liuele, ko Liuele ko Setelō. Ko e ʻuhinga faka-Hepelū ʻo Liuele, ko e kaumeʻa fafale ʻo e ʻOtua. Pea ka ui hono Setelō, ko e ipu ʻoku fonu mahuohua. Ko e maʻopoʻopo kātoa e ikuna naʻe fai, ʻe foki mai pē ko Liuele ko e kaumeʻa fafale ʻo e ʻOtua. Pea ko e ipu ʻoku fonu mahuohua ʻi he ngaahi kelesi pea mo e ngaahi tāpuaki. ʻIo, naʻa ne tokanga ke tauhi ʻa ʻene moʻui, ke tauhi ʻa ʻene lotu, pea ke tauhi ʻa hono ʻOtua, pea hono tautui. Kuo ne hoko ko e kaumeʻa lelei ʻo Sihova. Pea ko e ipu ko ē naʻe ʻia Liuele ʻi māmani, kuo mahuohua ʻi he ngaahi tāpuaki, pea ʻoku fakaʻosi ki langi mo e moʻui taʻengata. ʻOfa atu Liuele, toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua. ʻO ke tāpuaki ai pē ʻa e hingoa Liuele mo e moʻui ʻa Liuele ke tolonga he siasi pea mo e fāmili. ʻI he huafa ʻo e ʻOtua Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Polokalama fakaʻosi ʻaki e ngāue fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Ko hono 627 e folofola himi, mo meʻa ke tau hiva. ʻE hono ʻikai monūʻia ʻa siʻi Kalisitiane, ko ʻene ʻilo ka pekia ʻe tō moʻona ha tofiʻa, kae ʻauha ki he langi. He ʻoku ʻikai fuoloa ʻa e ngaahi meʻa ʻo eni. Pau pē ke poto ʻa e koloa, nāunau ʻa e ʻapi, manakoa ʻo mele ʻa e lelei. ua, hono taau ke ʻalu atu pē ʻo maʻu tuʻunga ʻi he langi. Toki fakakakato ʻetau ouau lotu ki Telekava 2. Tau fakaʻosi eni. Tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, mo e ʻAlo, Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fata kau tau mai. Muʻa fakahā eni ki Telekavaua. Ia, kapau te ke lele mai ke, ko mautolu ke fakamai. Ko Telekavaua. Ko Telekavaua ni ko e ʻalu ke tuʻu ʻo loto, malaʻe loto. ʻIo, kapau te ke tā ʻi he ko ia, ok. Ok, ʻio. Thank Halo. Ko Himi te tau hiva ai, ko hono 540 ʻo e himi. Mou fakamolemole ʻo meʻa hake ki ʻolunga. ʻE, ke u fakasio mai ki he kau mālōlō, kuo hao atu ki he langi, pe fēfē ʻenau nofo. Veesi fakaʻosi. Tau fakamālō ki he ʻEiki ʻi he tofa hotau hala. Fau he ʻū mamahi ni ke maʻu ai puleʻanga. Ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku fuonounou ʻene moʻui, pea ʻoku fonu ki he mamahi. ʻOku ne tupu hake, pea tuʻusi ʻo hangē ha fisiʻi ʻakau. ʻOku ne mole ʻo hangē ha ʻatā, pea ʻoku ʻikai ʻaupito haʻane tuʻu maʻu. Lolotonga e moʻui ʻoku ʻamate kitautolu. Ka te mau ʻalu kia hai ke kumi tokoni? ʻIkai ko e ʻAfiona pē, neongo kuo mau fakatupu ho houhau totonu ʻaki ʻemau ngaahi angahala. Kae ʻoua ʻe tukuange ʻa kimautolu, ʻEiki. ʻOua, ʻe ʻOtua māʻoniʻoni ange fau. ʻOua, ʻe ʻEiki Māfimafi. ʻOua, ʻe Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa. ʻOua te ke tukuange ʻa kimautolu ki he ngaahi mamahi kona ʻo e mate taʻengata. ʻOku ke ʻafioʻi, ʻEiki, ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻa homau loto. Kae ʻoua naʻa taʻofi ho fofonga ʻaloʻofa mei heʻemau ngaahi lotu. Ke fakahaofi kimautolu ʻe he ʻAfiona, ʻa e ʻEiki māʻoniʻoni ange fau, ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻa e Fakamoʻui māʻoniʻoni kae ʻaloʻofa, ʻa e Fakamaau motu taha ʻo ʻitāniti. ʻOua te ke tuku ke mau hinga meiate koe ʻi homau ngaahi houa fakamui, koeʻuhi ko e mamahi ʻo e mate. Ko e meʻa ʻi he finangalo ʻo e ʻOtua Māfimafi ke ui ange e laumālie ʻo siʻotau tokoua kuo hiki ni. Ko ia ʻoku tau tuku hono sino ki he fonua, ʻa e kelekele ki he kelekele, ʻa e efu ki he efu, ʻi he ʻilo pau. Ka ʻilonga ʻa kinautolu kuo pekia ʻi he ʻEiki, te nau toe tuʻu ki he moʻui taʻengata ʻi he ʻEiki ko hotau Fakamoʻui. ʻA ia te ne liliu ʻa e sino ʻetau moʻulaloa ni ke alāanga mo hono sino langilangiʻia ʻoʻona. Ne u ongoʻi ha leʻo mei he langi naʻe pehē mai, Tohi, hili eni, ʻoku monūʻia ʻa e pekia ʻoku pekia ʻi he ʻEiki. Pea ʻoku polopola e Laumālie, ʻio, koeʻuhi te nau mālōlō mei heʻenau fakaongosia. Praise the Lord. ʻOtua Māfimafi, ʻe ʻAfiona, nonofo mo koe, ʻa e ngaahi laumālie ʻo e kakai kuo hiki ʻi he ʻEiki. ʻO fakataha kinautolu mei he kavenga ʻo e moʻui ni. ʻO nau moʻua ʻa e fiefia mo e monūʻia. Mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi ʻo e ʻofa ki homau tokoua ni, ʻo vete ange ia mei he ngaahi tō ʻo e maama angahala ni. Mau tuku kolōlia ʻi ho huafa toputapu, koeʻuhi ko ho kau sevāniti kuo hiki ʻi he lotu moʻoni. ʻOku mau kole ke finangalo lelei ʻo fakakakato ʻa e lau ʻo e kakai fili, ʻo fakatōtō mai ho puleʻanga, koeʻuhi ke aʻusia ʻe kimautolu mo kinautolu kuo hiki atu na ʻa e fakahaohaoa ʻo e sino mo e laumālie ʻi he monūʻia mo e kolōlia ʻo ʻitāniti. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻAi pē nima hē, nima hē, nima hē, Lūsia, ē. ʻAlu. ʻAi, nima ko e mahuʻinga ia. Sai, kai fulahi, taki, taki, taki. Mai fe maka. Ia. Sai, ke tai ke. Sai, ngaahi. Ia lahi. Ke tai ke. ʻAi. ʻAlu, ʻalu. Sai, taha mo. ʻAi. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki Lakepa mo ʻUi. Fakatapu kia ʻOʻatoa, Fale Matāpule. Fakatapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi, Reverend Doctor Tevita Moʻia Havea. Pea fakatapu ki he Sekelitali, kae ʻumaʻā e kau faifekau kotoa naʻa nau fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni. ʻAtu eni e fakatapu ki he kau makapulu tutuku kotoa ʻi Kaletaha. Kau kau fakataha ʻi he ʻaho ni. Fakatapu ki he Siasi Kolomotuʻa, ki he Kōmiti ʻAkapulu mo e kau ʻakapulu, Timi Hau ʻa Kolomotuʻa. Fakatapu atu kiate kimoutolu kotoa pē, ngaahi maheni, kaungāmeʻa, kāinga kotoa, ʻoku lava mai mei he potu kehekehe, tau kau fakataha he ʻaho ni. Fakataha mo e motuʻa ni, ʻi he fai ʻa e lea fakamālō. Fakafetaʻi ki he Tui Langi, Mālō Natula, faingamālie, fakamālie mei he kotoa pē ʻi he ʻaho ni. ʻAtu e fakamālō he Palesiteni, ngaahi akonaki lelei mo e malanga naʻe fai he ʻaho ni. Malanga ʻo Liueli. Fakamālō ki he ʻOtua. Fakamālō ki he Sekelitali mo e toenga kau faifekau fakakakato e fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. Fakamālō foki heni ki he Siasi Kolomotuʻa, toʻo fatongia talu mei he ʻaho naʻe pekia ai ʻa Liueli, maʻu mai ki he ʻaho ni. ʻIkai ha meʻa taha ʻe tono. Ka mo ngaahi pē uitou ka mo e fānau masiva. Neongo ʻikai ke nau ʻi heni, nau loto ʻi heni. Fakamālō māʻolunga mo e loto houngaʻia moʻoni kiate kimoutolu. Ko homou taimi, taimi muʻa, taimi mou lava mai pē ke tau fakahekeheke. Tamai ʻo e ʻEiki ko ē. Fakamālō lahi heni. Timi ʻakapulu Kolomotuʻa, tokoni fai fatongia, tapa kotoa pē. Mo e pē kapau ʻe ha tō fatongia ki ala, ka mo e ʻoreʻi kimautolu. ʻIkai ke te fakalōloa. Nounou pē ko e ʻuhinga ko e faingataʻa ʻoku tau tufanga. Ka hili e fakahā ʻoku fai, kakato mo e fatongia ʻi malaʻe ni. Kole atu kiate kimoutolu ʻo mātuʻa. ʻOsi ia. Ko e fakakaukau ke haʻu pongipongi. Ako e kau polisi ʻi he taimi Covid. Meʻa ʻe ko Liueli naʻe nofo tokotaha ai. Muli e hoa mo e fānau. ʻE ko e meʻa malanga e tangataʻeiki palesiteni. Liueli ko e tokotaha, ʻe moʻui pē. Pē loto pē. Fai haʻu ʻa Liueli ki langi. Mou ʻunu mai ʻa e tau foʻi mili kia Liueli, ē. Ui atu, ui atu ka vainga. Laka mai. Vakapulu. Mou mai. Laka mai, vave. Ui atu, mou mai. Strong as. Lole. Hoi. ʻAi naʻa ku ke faitā ʻi taimi tuha. Tāmateʻi pē meʻa faitā. Taimi tuha, naʻa ke faitā. Hanga ki koki, hanga meʻa faitā ki koki. Lumapale Uikau. ʻA e ʻofa ʻa e tangata ʻo e Uikau. Ke mālōlō. Ke faifekau. kuo fai, ʻa e kelesi ko ia ʻi Saione, ka ʻoku maʻu ʻe he kai me mo lau ʻi he kavakava, ʻi he fakamālō ia. Ko e taimi ʻoku meʻa mai, ʻo aʻu mai ʻi he fatongia ko eni. ʻIa, ko e moʻoni, ʻa e fakapiki kuo fai mei he fāmili, ʻikai ke meʻa moʻua. ʻE ʻai ʻaki ʻemau fiefia, ʻi he taimi lelei kimoutolu, ʻi he mafai ʻo Uēsile, ko e fatongia ko ia ʻo e ʻaho ni. Tau ʻohovale kotoa pē foki ki he hoko mai ʻa e mate, ʻikai ke tau amanaki ki ai. Ka tau nofo pē mo e mātuʻa melie pē ʻo loa ʻetau fononga, tau ngā fononga ʻi he moʻui. ʻA e fakaʻohovale pē, ko e hoko ʻa e fai tuʻutuʻuni, mate, ke tautolu, tau taimi kotoa pē ki ai. Lolotonga e moʻui, ʻoku mate kitautolu, ko e lau ʻa e ʻaposetolo. Pea ʻoku tau fekuki maʻu pē mo e faingataʻa, ʻi he vaʻa hala fononga ko ia ʻetau moʻui. Tau aʻu pē ko ē ki he 50, kamata ke haʻu ʻa e ngaahi ongo kehekehe ʻi hotau sino, ko e ngaahi fakatapu, ngaahi faingataʻa fakasino. Ka tau kātaki, tau kātaki pē ʻi he ngaahi konga kehekehe, tau ō ki Vaiolo, tau ō ki he kau, tautolu nau maʻu ʻa e taukei, tau mafai, faitoʻo. Ka ʻoku tau kumi ʻa e faingamālie ke moʻui kitautolu. Talamai ʻe he palesiteni, Olave, ʻa e ʻApi, ʻe feingaʻi kitautolu kau faifekau, tau laʻilaʻi ō ki Malimate, tesi kitautolu ʻi he kau soketā. Pea kapau ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo ō ki Malimate, ʻe feingaʻi kitautolu ʻe taʻaki ʻa e ō mai ki hotau ngaahi ʻapi ʻo tesi ai kitautolu. Pea ʻoku ou tui ko e founga lelei pē ia, ke tau moʻui lelei, ke tau ngaahi sino, ʻo ʻi ai ko e ngaahi fatongia, maʻu, ʻo ala mai pē. Ka ko hono moʻoni, ʻe ʻikai ngata ai ia, nei e mate. Mo e mamahi, mo e faingataʻa. Tau tāpuekina pē, ʻo hangē ko e tāpuekina ʻe he ʻEiki, ʻa e mamahi ʻo e kolosi, ʻo ʻikai lava ai hotau moʻui, mo hotau fakamoʻui. Ko ia ʻoku ou malaʻe atu kiate kimoutolu, ʻe Palesiteni Mālōlō, mo e kau faifekau, kakai, ʻo tau ʻapi, ʻo tau pē, ʻo afe mai, taimi, mai ʻa talanoa, ʻa tokoni, ʻa fale, ʻi ana, ʻo tau ni, ʻo tau, ʻo kolo ʻEiki. ʻO pea ke foki ko tau kolomotuʻa, ko e siasi lahi taha ia ko ē, ʻo lahi hono kakai, ʻo lahi hono māhina, pea ʻoku anga kehekehe, ʻa e fai kehekehe, ʻa e tama ko ia, ʻo e ngaahi ʻulungaanga, ʻo e fōtunga, ʻo e ngaahi siasi, pea mo hono kakai. Ka ko e meʻa mālie, ko e taha kotoa pē, ʻoku mēmipa ʻi he siasi ko ia, ʻo e Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ʻoku ʻi ai ʻene kole, ʻene fai ʻa e ngāue, ʻo e fatongia kotoa pē, ʻi he ngaahi taha ko ē ʻoku ʻi ai ʻa e fakamālō, fakafetaʻi ai, ʻi he ʻOtua. Pea ʻi he talamonū atu, ʻa e fatongia, malava atu kiate kimoutolu, ʻo tau le ngaahi ʻōfisi, ʻo tau le ngaahi potungāue, ngaahi ʻapiako, ngaahi pisinisi. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia, talamonū kiate kimoutolu, ʻo tau atu, ʻi he tāpuekina kimoutolu, ngāue, māʻolunga ko ia. ʻE ʻai tau fiefia, ke mau kataʻa mo e maʻu, mo e fāmili, fakakakato mai ia. ʻE foki ai tau ʻofa, ka muʻa pē tau ʻofa ki he uitou, ʻa Māfalemei, ʻa tautolu, ʻAmelika Lahi, ngaahi kupu ʻa e fāmili, ʻia Kāpelieli, mo Paula, mo tautolu, Miriami, ko tautolu ʻe ngaahi kupu. ʻIa pehē foki ʻa ʻAna, ʻia ko Maʻafu, tautolu kotoa pē ʻi Tonga ni. Mālō ki he fāmili, ʻa e fatongia lelei, ʻa e taimi tautolu, ʻi he toua ko eni, ʻia, ko e kiʻi fononga pē, ʻia ʻoatu ki he mile ko ē ʻa e ʻapi, tina ko ē ʻo e kei ʻo ʻapi, ʻo tau fakakakato ki ai, ʻa e maʻu ko ē ko ia, ko e ʻaho ni. Malaʻe atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Taʻehāmai. Tapu ki he Sekelitali Lahi, Siasi, Palesiteni Mālōlō, Faifekau Pule Vahefonua, mo e Faifekau Pule, kakai faifekau, tapu ki he fahu, tapu atu mo e fāmili, tapu atu au ki he tēpile, fakamālō atu. Meʻa kehe ia ʻoku ʻikai ke u lea ai, tuʻunga pē fai pē ki he lea ko ē, fakaʻosi atu ai. Ko e moʻoni hangē ko e malanga kuo fai. Naʻe siʻi lele mai ʻo ma kau fakataha mo e Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa ʻaneuhu. Ne ʻai e faifekau naʻa ke ke mei mate ʻa Liueli ko e ngāue. Fakapuki. Ka naʻa ku talaange pē ʻe Palesiteni ʻanenai malaʻe, Faifekau Pule ʻo Kolomotuʻa. Naʻa ku kiʻi taʻu pē au ʻe ua, ko Pohahau naʻe taʻu ʻe fā. Ko ʻene toki hiki pē ʻa Pohahau pea siʻi mālōlō ʻa Liueli. Ko au ko e kiʻi taʻu pē ʻe ua. Ka Laumālie ʻoku fakafiefia. Neongo kuo tau māvae mei hono sino, ʻe lahi ange manatu ki hono kiʻi ʻulungaanga. Tangata naʻe fotungofua. Kau fakahū ange pē ki he faifekau mālōlō, taha e kau faiako ko eni ʻa Liueli, Sione Haukinima. Teuteu ko ē ke u hiki mei heni pea ʻi ai mo e kiʻi putu ʻi Tongataʻeapo. Pea ʻange ke malangaʻi ʻe Sione Haukinima. Meʻa mai faifekau mālōlō ia he tuʻunga. Lue atu ʻa Liueli mei lalo. Talaange ki he tuʻunga, ki ʻolunga, ki he tuʻunga, ki he Sione, kia Sione Haukinima. Hifo ki lalo, ʻoku ʻikai fai ha malanga ʻi ʻolunga, tuku ko e malanga ʻoku fai lalo. ʻOku na tuku taka, ʻosi ʻemau malanga. ʻOku pau ʻa Sione, fakamolemole ā kia Siʻi Liueli, ʻe ko e talu ena siʻi meʻa ko ia. Naʻe ʻi ai e ngaahi manatu melie. ʻI he kiʻi fofonga ko eni, pea ʻosi e ʻaho ni ia mo pongipongi. Naʻe ui pē Maʻafu mo ʻAkauʻola heni ko e manu leʻo, hono kiʻi leʻo mo hono kiʻi ʻulungaanga. Ka fai ʻa e fiefia. Neongo kuo mole faifekau pule, kolomotuʻa e fofonga ko eni, pea mo e sino ko eni, kei toe lahi pē kakai ki hono ʻaofinima. Tau hoko atu pē ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Liueli. Fakaʻosi pē ʻa e kiʻi lea ko eni, Sekelitali Lahi, kau mai faifekau pule mo e kau faifekau. Fai pē fakamālō atu ko eni, fakafofonga e kusikusi ʻa toutai. Mo mou talia, mo mou ngaahi loto fale, mo mou ngaahi holo, mo e ngaahi ʻapi siasi. Fakahemata mai ai siʻi fānau ʻa e kolisi. ʻOua kiate kimautolu, pule kolisi, kau mai kolisi. Ka fononga atu ko eni he māhina ko eni, kuo lahi ke mou foki, mou pāhia, fai kakai, kau mai, kau asi, mo e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku lahi ʻi ʻofa te mou fai, ʻe fai ʻaki ʻa homau fatongia ki homau kātoanga tupu. Taʻe Laumālie Lelei ʻa e Sekelitali Lahi Konifelenisi, kau mai siasi, ʻe meʻa ange ʻo fai ʻa homau kātoanga tupu, kātoanga misinale, ʻa e kolisi. ʻOku fai atu e fakamālō tōmua atu. Mālō ʻaupito, ngaahi ʻofa. Sītuʻa atu ʻa e kiʻi fai kakai, afe mai e fai kakai, sītuʻa atu e fai kakai, afe mai. Mālō hoʻomou kei kātaki. Mālō hoʻomou ʻofa. Ka ko e pehē ke mau toe ō ki he Katolika mo e Māmonga, ʻo kimoutolu pē eni. Fakafiefia. Fakahoa pē ʻa e lea ka mo fakamālō lahi. Sekelitali Lahi, Palesiteni mālōlō, Faifekau Pule, Vahefonua mo siʻi kau faifekau. Mālō hoʻomou ʻofa e kolisi. Mālō, tau ʻofa. Mālō, ʻofa lahi atu Maʻafu, mai fāmili. Ngalo pē Mele, ʻofa lahi atu kiate koe. Mele Mele, kau mai Toni, ʻEiki Soeli, kau mai Viliami, Elisi, kau mai Kape, kau mai Nato. Mālō. pē eni ai, fakatapu ki he tangataʻeiki Palesiteni mālōlō, fakatapu atu pea mo e kau faifekau hono kotoa. Fakatapu atu ki he fahu, kia Mafi Teilofia, kae ʻatā muʻa mo e kiʻi finemotuʻa ko eni ke siʻi fakakakato atu e fatongia ʻi he tangata ko ʻIueli Fusimāloi. Ko e kiʻi laʻi ʻakau kuo fotu mai mo ia. Ko e ʻofa ia naʻe ʻomai mei he uaifi, meia Mele Fusimāloi, kae ʻumaʻā Sisilia Taki mei Palama. Ko e fakamālō pē mo e fakahikihiki ki he fefine ko Mafi Teilofia. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe moʻua. Pea ko e kole fakamolemole atu pē naʻa kuo tōnounou ʻa e fakafōtunga ʻa e kiʻi mātuʻa ni. Kole pē ke mau hūfanga atu pē he loto lelei naʻe hifo mo e tamasiʻi ko Sīsū. Ko e koloa ʻe taha, ko e koloa ia ʻa e tangataʻeiki Palesiteni, Toketā Tēvita Haʻamea. Ko ia pē, mālō. Right.